Ya, cɛ gɔaa, kɛ nhiam cä kɔn diaal ner guäth diaal ti kɔn thi̱n. Society dan go̱r ɔ banɛ shape kɛ dup ti ŋuan. Ɛn mɛ guiy raan mɔ di society luäk go̱r ɔ bɛ yi contribute. Hello. Tede. Mal duala mal di cia thiaŋ mal. Ni thiaŋ, cia thiaŋ mal. Mal mi di, mal mi di lɔŋ. Okay. Naŋ yɛ gɔaa. Ya, naŋ yɛ gɔaa, naŋ yɛ gɔaa. Ya. Ɛn bi kɔn ku liep ni däman an kɔŋ bä kɔn ku lɛ join yi. You, I just sent him a message, but he's around. So däŋ bä kɔn join tɛ. Yɛn. Cɛ gɔaa lɔŋ. Ɛn naŋ yɛ di kɛ hot weather mɛ today, cɛ lith ɛlɔŋ walɛ. Lar mi dis. Cɛ ni kɛ Gambɛl. Cɛ ni kɛ Gambɛl. Ni gɔɔydɛ ni wä te air condition ni. Yeah, technology luɔk na. Ka pay. Kɛ lith wä yɛ lat. Cɛ rial kɛ la. Like, it's very amazing. Gɛ ran wi̱c car. Sometimes I wonder, like, how long bä kɔn naŋ kɛ bä kɔn kulɛ cok. No, no, no. Ikɔn bä kɔn cok. Ikɔn bä kɔn cok. Gonna take a long time, but Ci ben ni Yecu ni liep kɛ Christian ni ben dɔŋ yɛ ban wurɔ par. I think Saturday, then that's, ci ben piny mɛ ko jin out time is very important kɛ liŋ liŋ ni. La they are very fast. Yeah. Let kɛ long kɔn gua mi du mu kɔn ran kɛ ran mi ci ran ran kɛ mɛ de kɔn kɛ cok. But ŋuɔdɛ ni kɛn kɔn kɛ pɛth kɛ lat te lɛt kɛn kɛ kɔn gua mi we are very slow kɛ Africa. Very true. Dur kɛ din muaŋ kɛ kɔn lat kɛ ti ca lɛt lɛt. Kɛn ci kɛn ŋuɔt kɛn ci kɛn kɛ lɛl gua ko ŋuɔt kɛ na shape ci ŋuɔt kɛ shape. Very true, very true. Guic train dan, train line dan pay kɛn lat jɛ kɛ tam COVID mɛ ci corona tuɔ. Ɛ dan ne la tëëkɛ traffic mi di lɔŋ kɛ lɛ train la jälɛ kɛ car jɛ thurbiɛl kɛ jɛ. But ci kɛn la tɛ lo jälɛ kɛ nhial thilɛ thurbiɛl lɛ la gal. Kɛ ci kɛ rial kɛ gɔaa lɔŋ. It's like just 5 years kɛ rɔɔdiɛn ci kɛ thuk kɛ lɛ. Yeah. It's amazing. Ɛn target yɛn. O bam de mi di lat kɛ guam mi cɛk cɛk. Yeah. Kɛ safety very important. Wiyɛn bɛ ni duɔr mi lɛ kɛn kɛ liw bi kɛn safety of human being bi kɛn yi consider. Jɛn ɛn, ya, jɛn ɛn cɛ nɛn lɔŋ kɛ kɛ no, ya, de bi ŋuak bikɛ lɛt di kɛ duɔm gua mi ci man dɔŋ diɛn bi yar. La o, yeah. Go, go. Na, very good. Kɛ jɛn kui̱ ŋuni kɛ ŋut kua la lɛt kɛ ca kɛ guur kɛ la ŋut kɛ, but what the point kɛ. Ɛ thɛn a rɔt yɛ tɛ tam yɛ jɛ kolo wen yɛ kɛ 2016 kɛ Africa. Tɛ wargak mi go̱o̱r nɛn jɛ wargak kɛn naŋ ni̱n diaal, ba thok ran ba lɛ yuɔr yio̱w guɔp jɛ kɛ ŋu kɛ ŋu ba lɔ yɔ̱ŋ kɛ kɔaŋ yɔ̱p ni lɔ luny jɔk. You can't even sign the letter and like, I mean, ŋu kulɛ nɛn the what you gonna do? It's just, it's a real, real problem. Mɛ tekɛ society dan. Ba rɔ luek a bɛc ɛlɔ̱ŋ. Yeah, thil dɔ̱ŋ wä kɔn moc both go, both jɛ la wä jɛ share. Wä ci resource ni, natural resource ci kala very important. That's right. Yeah, mi ti both la ti dial jaga go. You know, mi, yeah, natural resource mi ci rum kɛ both mi gua cɛ thuɔk la ti dial la kɛn cua go. Exactly. Yeah, natural resource mi ti go thil yi both la ti. Jɛn lɔrɛ. Yeah, it's, hello. Malɛ, malɛ, malɛ ji̱ Australia. Yeah. Internet Africa ji̱ kapi. Jɛn ta̱thi̱n gɛjɛ, gɛjɛ. Okay, okay. Kan my, sorry, kan my lo Kenya. Yeah. Thilɛ dɛ. Cia bak mal. Wala ci buni jɛn. Thiaŋ, thiaŋ kä nɛy rɛm kä nɛy kä thiaŋ, ya, tha dhiec wä tha bä kit. Wow. Pay nɛy ker run ɔ. Yeah, yeah. Yeah. Ci lɔcdä tɛth cɛ ilɛ nɛn. Cɛ gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Ya, cɛ yɛn diaal ner ɛ nyɔk. Ya, ko time dan la kui̱ ya. Dee kɔn program dan dee kɔn tok. Program dan ba dee kɔn introduce kɛn ya kɔn di piny dee guic tɔnɔ. Ko ca gɔr kɛ thok liŋ liŋ ni wi̱dɛ, which is duɛrä. Nin ciɛ ca gɔr kɛ thok nuɔrä, ko ruac kɔn thok nuɔrä. Cɛ cu guic ni diaal lɔŋ kuɛn kɛn thok liŋ liŋ ni. No, banɛ banɛ lat kɛ. Ko yɛn nɛy tin guic kɛ nɛy. Mɛn bak ruac kɛ kui̱ dee walɛ. Kui̱ ko mi gɔaandiɛn ci Christianity cɛ no̱o̱ŋ kɔnɔ. Kɛnɛ min jiɛkdiɛn ci Christianity cɛ no̱o̱ŋ kɔnɔ rɛy society kä dan as Nuɔri. Ŋu min gɔaan canɛ jek ko canɛ Christianity jek. Kä ŋu min dɔŋ ci jiɛk kä kɔn ko canɛ Christianity canɛ jek. La the main goal kɛnɛ kɛ objective kui̱ society kä ko kɔn diaal go̱r kɔn society dan dee gɔaa di shape. Dee rial kä. Dee no̱o̱ŋ cär dit ti ti ni mɛn kɛ cär ŋuan dit ti go̱r jɛ banɛ ŋa̱c kui̱ ko. Canɛ ca nɛn wä society wee jiɛk. Society dee kulɛ guir di jɛn kulɛ te cär tɔnɔ. Ɛnɔ dee ci dee religion dee tek tet kä ten tuɔɔk kä ta̱a̱ ci tik darɔ gɛr kɛ jɛ ci tik jiɛk nɔ. Kiɛ dɔŋ dee riɛk dee dee te gua̱dɔ diɛn cɛ dee lɔk Kuoth. Ya ti te tɔ kɛn ni go̱r kɔn ɔ banɛ ruac thin walɛ. Ɛn raan bɔ yɔ mɛ la guic bi lar guam kä comment section. Mɛn la caru mɛn guici ŋu. Yɔ go̱r jɛ bɔ bi cäŋ te mi ci nɛ lar yɔ mi dɔŋ bi ji̱ guer ki dɔŋ mi logi kä mɛn cua lɔ dɔŋ bi guici ca religion du attack bi dini pɛ luac piny ki ji̱ bɔ yɔ. Ji̱ ram mɛn guic nɛ yɔ. Ɛn tämɛ bɛ floor bɛ kam gan marä daŋ rɛw. Bikɛ rɔ̱diɛn la diɛ. Banɛ kulɛ wä kä mɛn ca ruac kɔn. Tämɛ bi yu tok panɔm bi kɔŋ wä kɔr. Thank you. Ɛn ɣän mal mi gɔaa yɛn ɛ diaal in guic kɛnɛ. Ciötdä cɔalɛ Panɔm Kɔaŋ Tɔp. Cäŋ ni Australia wanɛ mɛ. Dee nɛy kɛɛl kɛ dämandan ni Gatluak wanɛ mɛ. Sin tam mi dan ni cɛ ben kä Australia. So cɛ cäŋ kä Australia kɛ run ti bal kɛ wɛɛr right now. But gua̱a̱th ɛ jian thin jian kä Ethiopia. Jɛn gua̱a̱th cäŋ kä Gambel. So we just say thank you kä dämandan ni Gatluak kɛ cɛ platform mɛ cɛ ŋun today. Ko bi kɔn jek banɛ ruac kɛ kui̱ society dan. And I believe it's very important discussion kä kɔn nɛy diaal. Ko banɛ ruac kɛ kui̱ dhɔaran ɛŋuni wä jiɛk tɔ ci luak Kuɔth ɛn ŋäth kɔn ɛ kiɛ Kuoth ɛ pal kɔn ɛ rɛy Christianity cɛ wecdan cɛ bɛ yat. Kä mi tëë ti cɛ yat kɛ ŋuni. Kä mi tëë ti gɔw ti jɛ nööŋ kɛ ŋuni. So I would just say thank you ci lɔcdä tɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ discussion ɛmɛ. Gɔaa ci lɔcdä tɛth kɛ discussion ɛmɛ bä. So ca lä kɔŋ ka̱y ta̱a̱ kɛ Addis ɛn gua̱th ɛmɛ. Ta̱a̱ duel gɔ̱rkɛ kä matdä yɛ kɛn lat. So that mean I'm really so busy. La latdä kɛ thiaŋ bä gɔ̱rkɛ run waŋ. Ci lɔcdä tɛth bä kɛ ɣöö banɛ nɛ banɛ jɛ discuss very timely kä society dan. Society mi kut ŋuan a pɛk. Ca ran one of them da religion. Duɔ̱ɔ̱p in da society dan a pɛk kɛ jɛ. Kɛn tin gɔw tin tin kä ŋu dee kɔn a lat as a society, ŋu dee kɔn ma dee kɔn a gɛr. In that case, cä ruac bä mɛth kɛ kui̱dɛ, kɛ kɔr kä mi cä a tuk a luak cä nɛn cä ruac kä Facebook. Then dɔ̱ŋ cän bi ruac alɔŋ a walɛ, kɛ cä ŋɔak ti ŋuan bä cä kɛ lat. But yeah, ji̱n ci rɔ nɔmɔ cɔal a kɔn ka̱y. Yeah, cɛ gɔaa loŋ. Banɛ wä directly to the discussion kä topic dan. Ci ɛn goro bi tok yɛn. Bia cula ni tin gui yɛn kɛ, tin gɔw, tin cua lon ni canɛ jek ko canɛ Christianity canɛ jek. Ti thil luwrɛ tëë dan as Nuer community. Ci kɛ ɛn tämɛ, bɛ la piny ci kɛ question kä yɛ, ko ŋu canɛ jek bɔ, mi thil kä kɔn ni wal kɔn society mi cual Nuɔr. Tuɔk wä näk ŋäc Kuɔth. Nɔ dee ci pay kɔn Kuoth tuɔk ŋäcni ko ci Christianity ben kiɛ ŋäc kɔn ni wal. Kä kɛ riet in kiɛn ca introduce kä kɔn tɔ kɛ kui̱ Kuɔth ti thil kä kɔn ni wal kɔn Nuɔri as a society. Benefit in canɛ jek in term of discipline, in term of unity, in term of economy, in term of culture. Ɛn tɔ̱tɔ̱ bi yɛn kɛ cu kueŋ piny. Discipline ni thok ni kä discipline as society, discipline as family ni, ta̱a̱n ti family ni kɛ jɛ. Ŋu cɛ rial kä mɔ Wä ni kä ciaŋ cop te diaal tɔni bi yɛn cärkun bi yɛn kueŋ piny. Bia rɔdun cu luay. Cɛ ni kɛ ta̱a̱ nɛn di yɛr ɔ liŋ di baŋ di kam yɛ ɣöö ŋa̱t dee wä kɛ nhiam dee ŋak ɔ guɔ̱ɔ̱r di yɛr ɔ mi liŋ yɛn da̱ŋ rɛw. Okay. Kä gɔaa lɔŋ kɔn ɛ däman nanɛ kɔŋ, you know, we had a bit of a chat earlier bä. So mi tɛ mi cɛ ba̱ny piny iyɔ ni bɛ wä a thin bä as well iyɔ. So ta̱a̱ kɛ point ni ti cɛ note down wanɛ mɛ. So ta̱a̱ kɛ point ti cuɔp kɛ bäkɛl actually ti dee lat wä kɛ benefit ni kɛ Christianity, but kɛ nhiam go̱o̱r wä dee introduction mi tɔ dee mɛn ŋun kɛ kui̱ kɛ cɛ kɛ ta̱a̱ nɔŋ guic kɛ Christianity dɔ̱ŋ da̱a̱ negative kɛ jɛ kiɛ cɛ society Nuɛri cɛ nɔŋ problem kɛ jɛ. So ɛn min tuɔɔk right now kiɛ min ku discussion min lɛ nööŋ actually ciɛ jadid kä kɔn nɛy ti la Nuɛri. Biɛ jek actually there are many people that are online ti la ruac, dɔ̱ŋ dee wut Africa ni mi dɔ̱ŋ la nɛni online mi la Christian ti la ma la criticize cɛ kɔn dee Catholic ni wal. And then now he's turning back a traditional African religion tin pal kɛ naan ni wal. So resistance mɛ cɛ cuɔp rɛy Nuɛri right now. We have some individual ti la nɛn online ti la lat Christianity cɛ kɔn thɛr, ciɛ mi gɔaa. And consequence cɛ video ti mi dan ba ca guic ba mi ci record kɛ time ci Christianity jɛ bɛ la rɛy Nuɛri. So the ti kɛ ti dɔŋ la guic kɛ negative impact ti ci Christianity kɛ nöŋ. One of them da ci a dɛg in ci bɛ tuɔɔk kam Nuɛri kɛnɛ look lat in ci ben. So most people guic jɛ wä Christianity cɛ kɔn nöŋ laziness, nyuɛn mi pal kɛ ni Kuoth ca lat ca go̱r and so forth. Ti diaal ti ca guic dɔŋ kɛ negative ni. But la guic jɛ personally wä ti ti ci Christianity nöŋ kɛ mɔ. Kɛ message Christianity kä min lat kɛ kä Bible and mostly min ŋa̱a̱th personally Christianity bä rɛy Bible. Ciɛ Christianity in dɔ̱ŋ ca nööŋ ji̱ European. Kɛ these things are very two different things. Li̱w nɛn ti ŋuan di la Christianity criticize, they only know Christianity mëë ca nööŋ European. Cikɛ nɛy ti dɔ̱ŋ Quran lɛ lat ni ɣöö i̱ Bible i̱ jiäkɛ, Bible i̱ cɛ society dan i̱ cɛ yar. So ɛ ram i̱ cuŋ kɛ kui̱ Christianity kä mɛ te rɛy Bible, not just European Christianity. So problem ni ti la nɛɛnɛ ɛ ta̱a̱ in ci ruac Kuɔth cɛ ben kɛ jɛ kä kɔn, kɛnɛ ta̱a̱ ci kɔn receive kɛ jɛ kɔn nɛy tin ca nööŋ ruac Kuɔth. Number one, ɛn Christianity mëë ca nööŋ kɔn ji̱ European, ɛ Christianity mi nööŋ kɛ politic. Nööŋ jɛ ɛ nɛy ti go̱o̱r ɔ bi kɔn bi subjugate, bi kɔn bi colonize, bi wi̱i̱dan bi kɔn brainwash, bi kɛ resource ni kɔn bi kɛn kɛ bi naŋ. That's one problem. So ci kɛn Christianity nööŋ, and then jɛn kuɛ la liŋi wa mi ci gua̱n tɛɛr cɛ kiɛ ca i̱ pat cueedu bi ram dɔ diɛ riet camdu. It's like, why? Ba kɛn ti kɔn pat cueedan, dee kɔn kulɛ riet camdan di kɛ we should fight with them. So cɛ kulɛ lät ciɛ ci kɛ kɔn jakä nyuan, bikɛ wecdan kulɛ mac tetdɛ dan. Well, nɛmɔ cikɛ kɛn ɛ tuɔɔk. It's true, cɛ tuɔɔk. Cäŋ slavery, slave trade ɛ ci tuɔɔk, cɛ tuɔɔk pa̱ny. But nɛy tëë nööŋɛ ciɛ Bible. Cikɛ Bible ci kɛn misuse. They misuse the Bible. Kɛ bä wa yɔr ɛ point ni tin te rɛy Bible ɛ. Ti thilɛ Bible mi dee ma allow. Cäŋ nɛy tëë kui̱ slavery lɔ wa abolish ɛ ba woc. Ɛ Bible mɛ use kɛnɛ bä ba slavery ba ku lɔ woc. So ci Christianity cɛ dee gua̱c kɛ rɔadɛ. Ɛ rɛwdɛ ɛ wä kɔn nɛy ti Christianity bɛ rɛydan. Kɛn kɔn Christianity nhök ɣöö bɛ tekɛ impact in dee la rɛydan. So tradition in te kɔn dee lat kɔn Nuɛri is very strong to the point mi ciɛn a guic ɛ just a culture jɛn Nuɛri. It's actually a religion. So religion mi so strong. Kɛn kɔn Christianity nhök ɣöö bɛ kɔn gɛr kɛ cieŋ kɛ tin bä kɛ jɛ, especially Bible. Ci kɔn ɛ jakä ɣöö ba weak. Ci kɔn cieŋ kɔn ni ŋuan ci kɔn kɛ keep, and then ci Christianity jɛ thil impact. Gua̱th diaal in ca Christianity ca practice thin kɛ gua̱a̱dɛ cɛ society ni kiɛn cɛ kɛ gɛr. So tɛmɛ, I would like to go kä benefit ni tin ci Christianity kɛ nööŋ kɔn. Kɛn ti kɛn the main thing tin di̱t ni kɛn. So number one, dee tuɔk kɛ duel gɔ̱rä. So riwdan ni ŋuan ku kɔn gɔ̱a̱r ku kɔn value ni mɛ dee kɔn online in tɛmɛ. I think duŋ mi ciɛ gɔɔy gɔ̱rä thilɛ way mi dɔ̱ŋ dee kɔn tɔ online. So ɛn ben gɔ̱rä rɛy wecdan kiɛ rɛy Nuɛri nɛy tëë nööŋɛ kɛ missionary ni. So kuay lat kɛ thokdan mɛ kɔn Nuɛri dɔ̱ŋ ba first time kä ji̱ ram ëë ku Nuɛr language. writing system mɛ wä banɛ gɔ̱a̱r kɛ thok Nuäär ram ɛ kucɛ develop. Ɛ German missionary mi cuali Dietrich Westermann. Ɛ jɛn ɛ kucɛ develop kɛ 1912. Cua bä publish around 1924. Wanɛ mɔ cu kɔn tekɛ written language. Cua Bible cua cu translate kɛ thok Nuäärä. Mɛni mëë ci gɔ̱a̱r yi tuɔɔk kɛn missionary diaal ti ci ben ci kɔn ŋi̱eec kɛ gɔ̱a̱r. Ca kɔn ŋi̱eec kɛ thok kɛ wa̱i̱ni. Dɔ̱ŋ dee kɔn a thiec ɣöö wa kä what the point ɣöö bi kɔn gɔ̱a̱r ŋa̱c kiɛ bi kɔn thok kɛ wa̱i̱ni ŋa̱c. So dee kɔn cu dee thokdan. Wow. Min ci kɛn a kam kɔn whether lɛt kɛn kɛ duɔ̱ɔ̱p mi gɔaa kiɛ duɔ̱ɔ̱p mi jiääk. Luäk kɛ kɔn kuɔ bi kɔn interact with the rest of the world. Cäŋ ni ɛn täämɛ guic yɛ kä Ethiopia. You know, cikɛ rɔɔdiɛn lath rɛy di, like, cikɛ rɔɔdiɛn guard from everybody. Cikɛ ni go̱r bi te interaction with the rest of the world. Ciɛ benefit, ciɛ mi gɔaa kä kɛ. Actually, cɛ kɛ thɛr in more way than dee kɛ jak kä bikɛ wi̱ny muɔ̱ɔ̱n rɔ̱diɛn bikɛ ni cuɔp di. Thok kɛ wa̱i̱ luäk kɔn kɛ banɛ interact with the rest of the world pa̱ny. Bä bi kɔn te communication ko ci kɔn lɛl ŋuɔr i̱ ka̱n ti kɔn ti kɔn thin. We not just a localized people. Tɛmɛ te kɔn kä globalization mi te kɔn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Alo interaction ti thin. Nɔmɔ luäk kɛ kɔn. Gua̱r bä luäk kɛ kɔn ko whether a culture an gɔ̱r kɔn a piny ɔ. Palɛ cieŋ diaal in kɔ̱kiɛn. They have to be written down. Written history tëëkɛ luɔt mi di̱i̱t more powerful than mi lat kɛ ni jɛ thok. So the tɔ̱ dee lat ɛ positive impact mi ca nööŋ education ɛ banɛ gɔ̱a̱r. Kɛn jalab lät kä kɔn ni jalab mëë cɛ ben. Jɛn ɣɔn jɛ nööŋ kɔn religion. Now kɛn work very well, but thilɛ gɔ̱a̱r yɛ kam kɔn. So ca leny ɛ kawai ci ben mëë ci kɔn nööŋ gɔ̱a̱r. Another thing in ci Christianity jɛ nööŋ, second point. Lɛ lat ɛ human right kɛnɛ justice. Nɛmɛ dɔ̱ŋ dee nɛy ti ŋuan dee kɛ shock. Human right dee Christianity jɛ kulɛ nööŋ di. You know, and human right kiɛ society ni tekɛ human right. Most of them kɛ democratic society. Tin te democracy ti thin. Especially nɛy ti kua human right kua promote. Te ji̱ America thin, ji̱ British, and people in dɔ̱ŋ mainly kukɛ right kɛ English language in the world. But mi ci wä kä country ni cɛ mɛ te communist China, Russia and all of that. Tekɛ go̱o̱nyni kɛ United Nations all the time kɛ kui̱ human right. But a human being kukɛ lɛ tekɛ right di kiɛ naath tekɛ cuŋ di. Mi ci wä cuŋ ni ti bäkɛn kä society baaŋ. Di yɛ jek ɣöö history ran kɛ liw wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n, it tells you the opposite. Ɣöö cuŋ ti ci kɛn bä kɛ ɣöö ca kɛ lat naath because some culture has actually tried ɣöö bikɛ certain group bi kɛn kɛ näk. Kɛ ɣöö guic kɛn kɛ thilɛ kɛ right. Di cɛ di you can kɛ wun mi cualɛ Hitler kɛ Second World War. Bɛ cɛ dim ɣöö ji̱ Jews ti kɛ virus ni kɛ infection ti ba woc ni kɛ society cuɛ ŋut cuɛ thany mi lat ɣöö ba ji̱ Jews diaal ba kɛ näk. That mean thilɛ kɛ right, thilɛ kɛ cuŋ. So cua kɛ näk. So cuŋ ni tɔ ci kɛn bä kä government, ci kɛn bä kä kumɛ, kä ci kɛn bä kä raan kä rɔadɛ. Ku kɛlɛ ben nikä. A ɣöö tëë ti cualɛ human right. A ɣöö te naath kɛ cuŋ. Bä kɛn kä Kuoth, bä kɛn kä Bible actually, kä Christian religion. Christian religion a jɛ lat ɣöö naath cakɛ kɛ cɛt Kuɔth. Cakɛ in the image of God. Mi cak ji̱ kɛ cɛt Kuɔth, that mean your life tëëkɛ value. So even from the beginning of the Bible, ni kɛ Genesis bi jɛ ca wee ram wä riɛm ran wä piny, ba riɛmdɛ wä piny ko ran ca cak kɛ cɛt Kuɔth. So that mean ca bi näk like just an animal. Ti kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ. This thing bä jakɛ ji̱ ko bi tekɛ justice nhiam kumɛ. Cɛ struggle min ci te thin, let's say, ɛn tɛ bä nhiam kumɛ bikɛ jiök go ta̱a̱ kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ. Wa mi ɛ jɛn ɛn kuäär wec ɛ di̱t, why should you have right? Kä ɛ jɛn ɛn kuäär ɛ di̱t. Kä mi te nɛn kɛ yio̱w ti ŋuan, why should you have right? Kä ɛn te yio̱w ti ŋuan ɔ. The reason ɛ ɣöö di kɔn diaal kɛ ɣöö ya kɔn cak kɛ cɛt Kuɔth, we are equal before the law. Nɛmɛ cɛ bä just kä humanity baaŋ. This is actually a Bible-based reality. Cɛ tekɛ religion ti kɔ̱kiɛn bä wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n, cɛ tekɛ Islam, cɛ tekɛ Buddhist, cɛ tekɛ Hindus. This is a Christian value. Bɛ kɛ Christianity. You can study that as well. Human right. Human right itself, because human being are made in the image of God, yes. Okay, kä ci something ci natural. Ci natural. Banɛ time dan ni manage. Banɛ na la banɛ kɛp kɛ context dan. Mi cäŋ ci kɔn bi la elaborate long. Go̱r kɔn banɛ time dan banɛ lɛl, banɛ keep gua. Banɛ. Yeah. Cin tämɛ mi in human right dee ci bi Nuɔri jɛ bin jek. Wä ba human right ba respect dee ci bi kɛn bi tuɔk wä ci Christianity ben kɛ kɛ thilɛ kɛn wun ci kɛn human right ci kɛn ti ci wä ca ran bi näk, ca duŋ ran bi kual, ca ŋu bi lɛl bi ran cieŋ lɔr. Tɔ̱tɔ̱ dee ci thil kɛn wän. Yeah, okay. So ala ɛn human conscience ɣöö ci raan lu raan dee kual lɛ kiɛ ŋu tëëkɛ basic law ti tekɛ society ni diaal. But mi ci wä kä society ni wec muɔ̱ɔ̱n diaal. Ɛ ɣöö as far as the human being ɛ tekɛn kɛ right. Kuanɛ cɛɛr kuanɛ yɛ ka̱n kɛ kui̱ cudä. Okay, rɛy Nuɛri, right? So rɛy Nuɛri we believe, you know, mi ci dämaar ci yɛ näk, I can go bä dämuɔr ba näk, right? And then I can kill wadu, ciɛ tɛm guic jiɛ tɛm ɛ tuɔɔkɛ. Okay. There is no problem with that. Rɛy dan, rɛy Nuɛri, we don't have issue with that. Ɛ wa mi ci wadu ciɛ näk, in the name of justice, dee wadu dee wä näk instead of ba go̱r ram min näk raan puɔ̱nydɛ dɔ̱ŋ ba no̱o̱ŋ before the law, ko jɛ ram min tekɛ duer. Okay. You go to other things as well, whether a treatment and kukɔn women, kukɔn a treat kɛ jɛ in our culture itself. Dee raan ti ŋuan dee raan kɛ la, let's say, in terms nyam mi kua force guan ko ba kuɛn a wun mi duaŋ. I have heard so many story. Kɛ I've known so many story ti la nyal a duac kɛ ba näk kɛ bɛ liw just because logo di, logo ba kuɛn a wun mi duaŋ. So you could come up with many example. Yes, you don't just go around killing innocent people baŋ. But mi ci wä deeply rɛy culture dan bi nööŋ kä surface, bi jek ɣöö there is lack of respect for human rights or human being. Ruacni kiɛn kɛ ruacni ti di kam kɛ kä di kɛ woc. Cikɛ ruacni ti dɔ̱ŋ ku raan kɛ rɛl a di wä, you cannot do this to me. Wä ta̱a̱ kɛ cuŋ. Ti ti kɛ ruacni ti kua determine a society, kä dee society kɛ gɛr at any time. So we know this, like, cäŋ ni practice ni ti ci tuɔɔk rɛy Nuɛri, let's say, ciɛ ku gat ɛmɛ ku jɛ kan, simple as that. People now to different clans, ci wee wi̱i̱ yɛ wi̱i̱ dhɔrun nyɔk ba ji̱ wä näk baŋ ba kua ku mac and all of that. This is not a law rɛy dan mi dɔ̱ŋ kua human right kua jɛ respect. There are many example ti ci a law mi dɔ̱ŋ dee nööŋ to the justice ci raan ci kua kɛ naŋ a buɔ̱m, and therefore, so I don't see that in real practical. Dɔ̱ŋ dee kɔn ŋäth in our brain, but it's not reality. Personally, yeah. Yeah, kɛ cɛn go̱r bɛ ji̱ interrupt, yɔ bɛ ji̱ kamin guecɛ thin. Yeah, ani go on. Wor kɛ wä nhiam. Okay, sure. Feel free to interrupt me. Or go. I'm gonna go to the next point. So first point, you cover education. Yeah. Around there. Human right. Yeah, education. Ci kɔn a dee kɔn agree thin, ci kɔn a bi debate long. Yeah. Ko ri kɛn ti ŋuan tu kan duel gɔr ka luɔk luɔk kun. Yes. Mɛn in Ethiopia mi. Ko luɔk ko the originally ŋic kɔn kɛ story luɔk ko jɛlɛ kɛl kɛn kum ni wal. Yes. Tay tuɔk kɔn ni kɛn king ni ti kɔn de ruec la ran rɔ tum luɔk ko bu kul ruec ko ba ko ruec kɔn ni ko. Jɛ tay ruec kɛn kɛ jɛ mi dan. Cɛ ben tuɔk after mi ca kum ca secular government ni mi ca ka ben establish. Ci duel gɔr ben ci ben jal free from religion, from church. La, which mean bo, there is a time de kɔn duel gɔr ben jek jek. You know, ca dem min deny o ken kɔn benefit jek kɛ duɔk duel gɔr kɛ Christianity. Yɔ mu kɔn ben humanity gɔm, la humanity te kɛ kɔn kɛl wal. Humanity banɛ thuɔk la cikɛ human right. Te thin wal kɛ kɔn o ca ran bä nak baŋ. Te thin kɛ kɔn. Ŋɔ mi ci ran nɛk tekɛ consequence ti la tuɔk ba ji̱ punish. Ba kuak ku kan bi ran yik col. Ɛ ram la jala rɔ bi ran wä nɛk waran ci rɔ kɔ mɛni tɛm bɔ kɛn pak mɛni mi ci Christianity ben. Kä Christianity bä cɛ ji̱ punish ko ci ran nɛk jiɔ kɛ ni ji̱ luɔk kɛ ni ji̱ cu ran nɛk. O ram bi ji̱ punish yɔ government. Lat kumä nɔ mɔ ci lat. The same bä mɛn in community dan mi dan ŋuan kɛ la kɛn involve. Commissioner rɔ diɛn nɛk bi diɛn kac thin kam na bi kam na lat bi problem bi kɛn solve. La wä nɔ mi dan human right wä ca ran bi nɛk cɛn ci ran wä rɛy duel mi dan kä nuɔri ci rɔ bar duel ca ji̱ gur kä principle dan. Nyɔk bä cäŋ ci nyieny ni na ciek kɛn gat ca kɛ nɛk. La ci rɛ mi human right dee lar ci kɔn bi ben jek kɛ Christianity. Jɛn dee go̱r dee correct no more. Yeah, di wo. Yeah. So kɛ issue in da kɔn den ca raise, so, you know, point den ca mention ko ɛn tämɛ mi wuca lat ɛ wee. Okay, tɔ̱tɔ̱ tɔ̱ kɛn then kɛ example ti gɔ̱r in Nuɛrɛ, but mi ci kuɔ kɛ tam idan ilan na la, you know, tɛ mi cɔ rɛy rol, ɛ sɛ jian rol ka jak cɔ ka jiök kiɛ jian rol mi bɔ winit. The moment ɛ cɛ jiɛ rɛy rol la, cɔ rol dɔ̱diɛn, it's almost like cɛ all your right. Cikɛ stop. Like people actually would kill you. Kä cäŋ ca ji̱ nɛk thilɛ ram mi bi wä ben in your justice, like, kɛ nyɔk bä ultimately, why do we have right as human being? Ŋut ɛ kɔn kɛ right kɛ jɛ mɔr in Nuäri? Why is that the case? That's the question. Ko ɛn I mention ɣöö naath ɣöö cakɛ cɛt Kuɔth. A jɛn tekɛn kɛ right ɔ. But to Nuäri, why would they say te kɔn kɛ right? Let's say ca jek bä raan nɛk, why is that a problem? You see? Yeah, ala ɣöö ɛn nɔmɔ. In tämɛ tëkɛ wal kɛnɛ tëkɛ mɛ kɛ tëkɛ ti dɛr tëkɛ dɛk. Ɛ Nuäri ti wal mi dan. Thilɛ mi cɔal i̱ ba raan nɛk ba. Thilɛ gat. Cieŋ gat. Kä kɔn Nuäri kɛn wä ba raan nɛk baŋ. Bɛ bun tuɔɔk after SPLA mi ci movement ni cikɛ through tuɔɔk kac raar kä Sudan after civil war of Sudan. Ɛ jɛn tuɔɔk problem diaal tɔ̱ ini diaal yu tekɛ mec ci na wä dey kɛ ci discipline ci cu kuɛ. Ciɛ jɛn idan di jiɛn kɛ taŋ ni Gaa-jiök di ben rɛy Gaa-jaak di ben kui̱c ɛmɛ. Di jiɛn rɛy Gaa-jaak wi̱ni kä Sudan di jal kɛ taŋ. Tëëk mi cɔal i̱ jal taŋ di wä tɔ̱ɔ̱c di mi̱th di jal run di ji̱ nam di nyuɔth ka duɔk thäram nɛk ran. Kɛ tay mi dan kɛnɛ diaal ti bikɛ bi tuɔɔk after mi ci cɛ tekɛ rebellion ti ci ben. Kɛ jɛn tay min ci Christianity bä cɛ ben kɛ jɛ. Still mɛn in tämɛ kɛn crime ku kɛ rom ku kɛn increase rot in mɛn in tämɛ ŋot a gat kɛ na kɛ na kɛ na. Thilɛ mi ci Christianity change kɛn in gɛs na kɛn diaal ma than in di kɛ guic ti kɛn kɛ cuɔt cual kɛ James ni Peter ni na kɛ na. Ɛn tɔ̱tɔ̱ ji̱ ni go̱o̱rɛ jɔɔnɛ dee kɔn ɛ nyɔk bɔn in Christianity kɛnɛ human right, like, gender equality. Ni Bible ca lar Paul wun ɛn ji̱n ɛ wa ciek a ŋi̱ny ŋuak bitkä ciek wi̱cdɛ ni wi̱c cualɛ. La wä ciek kanɛ title to lead according to the Bible. Ciɛ jɛn. Which mean thilɛ dɛ kɛnɛ culture duŋ Nuäri ciɛ nɛ jɛn kuay lɛ jiök mëë dan wun ɛnɛ. Ŋu canɛ jɛ gɔ mi thil ko kä ruacni Kuɔth ci rɛ mi tekɛ kɔn kɛɛl ni wal. Ko mi lar jɛ cu kuäl. Wa cu kuäl kä Nuäri ni wal. Wa cu dhom, wa cu dhom ni wal. Wa lo̱cdu ci di̱t kɛ duŋ ram mi dɔ̱ŋ, wa lo̱cdu ci di̱t tɔ̱tɔ̱. Ci ɛn ɛn ka define ni kɛ natural law. Ciɛ jɛn kɛ natural laws bi Christianity ni kɔkiɛn ni ku believe in Bible. Bi kɛn Christ bi kɛn lɛli kɛ ŋuɔ̱t Moses ti kam ni kɛ Moses. Ci ɛn ri ŋuɔ̱t daŋ well apart from Sabbath. Cɛŋ lɔŋkä ɛ jɛn thɛl kä kɔnɔ. Kä da personal bä mi dan ci kɛ ji̱n panom mi ci lɛt la ja puɔ̱ny du la cuc la ja go̱ri bi lɔŋ tëkɛ gua̱th kɛ kui̱ lɔŋ. Nɔmɔ Kuoth cak na ran kɛ bi puɔ̱ny du cuc bi ni lɔŋ. Jɛn ku kɛ la mari ŋuɔn kiɛn kɛ jɛ. Mi dan ku Moses ku lɛ legalize ni kɛ ko bikɛ rɔ diɛn yɛn kɛ ko. Mi dan in ji̱ Israel wi̱diɛn bumɛ ɛ mɛth kä tëkɛ kuth kiɛn ti ŋuan ni bur kɛn kɛ. Ɛ jɛn ta̱a̱ mɔ jɛn kuak go̱rɔ ko nɔnɔ nɛ mi tëëkɛ something unique ci ɛn mɛn ci Bible mi cä kuɛn kɛ liw thilɛ mi apart from ciöt wi̱i̱ni ji̱ Israel kɛnɛ ciöt naath ji̱ Europe tin kɔn in cal thɛy Bible kɛnɛ history duŋ Israel. Apart from tɔ̱tɔ̱ni kä rɔ̱diɛn kɛ rɔ ca Jesus ca wä ca Jesus ca dap kui̱ dueer naath ci liw kui̱ dueer naath. Ɛn a guic thilɛ mi ji̱ dit kä ŋuɔ̱t in cual dee rɔ yiɛn kɛ kɛ rɛy tekä mi di cieŋ kɛ ciaŋ mi gɔaa mi di te luth. Cikɛ mi dan kä kɔn ŋi̱ kɔn rɛy society kä dan ɛn wä gat luth ɛ gua̱n kɛnɛ man ni kä kɔn mi dan. Ɛn tämɛ thilɛ jɛ ɛn tämɛ discipline mɔ kä ci Christianity ben. Ala gat mi dan ti gua̱n juŋ ni buuni bi yiw kɔ liŋ ruac gua̱n. Ciek luth cɔwdɛ wut bä nhɔk cɔwdɛ nhɔk ciekdɛ bɛ yiëk tui̱t gɔaa. All this in tämɛ community dan bä mi dan ti kɛ unity. Cieŋ ci ben external invader mi cikɛ ben invade. La kɛ rɔ din rial kɛ mi dan in ti kam ni kiɛn ti näk kɛ rɔ kɛn wala kɛn ka pɛl. Bi kɛn wee canɛ guic ni external body nɔmɔ. Ciɛ jɛ. Ɛ tämɛ thilɛ kɛ la Nuɔr wä nak kui̱c mɛ wee Nuɔr nɔŋ mi näk Nuɔr nɔŋ kui̱c. All this kɛn diaal cɛ thil discipline. Ɛ nyɔk bä canɛ culture dan look. Ci tämɛ in ciöt kɔn diaal canɛ kɛ päl mɛ ciöt cɔl kɔn Kuoth canɛ päl cɔl kɔn Jehova kɛ thok ji̱ Hebrew banɛ cɔl i̱ Yahweh kɛ thok ji̱ Hebrew banɛ cɔl i̱ Yeshua. Kuoth yɛn mi ɛn ciöt rɔ di cɔl i̱ Dɛŋ Tɛth Kuoth cak na ci rɛ kɛ mi ɛ duer. Ciɛ jɛn canɛ ciöt wi̱i̱ni kɔn bä canɛ kɛ gɛr. La wä we are erasing our culture. La culture dan ku kɔn genocide kɛ duɔ̱ɔ̱m kɛn kɔn ŋa̱c kɛ ta̱a̱n guecɛ. Ci tämɛ kɔn canɛ ni ti victim. Ti thil kä kɔn ciaŋ mi thil yɛ kä kɔn mëëdan kɔn Nuɔri. Thil ram mi ya kɔn mëëdan ban tämɛ ya kɔn. Ɛŋu ti diaal tɔ̱ kɛn ku ŋa̱t ni mɔl ben thin nɔ yɔ mi ci thuɔ̱k dee dämandan kɔn. Ɛ kɔn mɛn wä bɛ ɛ kɔn mɛn wä duɔl mɛn lar mi dee mi go̱o̱r lar. I will come back bɛ ben kä point lar. Dee lar mi tɔt, dee lar mi tɔt kɛ jɛn puɔ̱ny ciaŋ ɛn dee ran cieŋ kɛ cuɔ̱ŋ kɛ jɛ. Before Bible. Kan wä kɛ riɛt dee bä ben riɛt dee yɔ mi pan nɔm cɛ thok. Ɛn ŋa̱th jɛ kä diɛw jɛ scripture bä ŋa̱th jɛ. ɛn ɣöö ciaŋ ɛn dee ran rɔɔdɛ yiɛn kɛ jɛ. Even before Bible ŋäth tëëkɛ ran. La ran ca dap kɛ natural law, ŋäc mi jiäk ŋäc mi gɔaa. I mean, ci Bible rɔ yɛ kui̱dɛ bä nɔmɔ mi wi̱c kɔn kä Rom. Kä Bible Rom wa kɛn nɛy diaal, whether kɛ ji̱ Jews kiɛ kɛ Jur, ti kɛn kɛ ciaŋ ŋuɔ̱n rɛy lo̱cnikiɛn. Ɣöö cu ran näk, cu kuël, cu dhom. Thil ram mi kui̱cɛ dap kɛ ran lo̱ŋ ŋäcɛ jɛ. Min kula different ɛmɛ than dämɛ kä Christianity ɣöö lɛ Kuoth ran la bɛ na luäk kɛ ɣöö bɛ kɛ bɛ na fa la rɛy tɛk kɛ dɛ kɛ tɔ̱. But thilɛ jɛ kä ciaŋdan nɔmɔ. Di ŋa̱c näk ran jiäk, but di ran näk. Ŋäc jiäk di ran näk. Ŋäc dhom jiäk di dhom. But min kula different kä Christianity thin jɛ nɛ. Di ŋa̱c näk ran jiäk ci ran näk la thok. Kɛ ɣöö tëëkɛ mi luɔk mi ci Kuoth bɛ la̱r rɛy lɔaacdu. Yɛn wä kɔn Yecu la go̱r kɛ jɛ kɛ jɛn tam mɛ. Ala nɔmɔ canɛ jɛ min differentiate, ŋäc kɔn justice, ca kɔn dap kɛ jɛ, but kɔn a to̱l ciaŋ. In fact, mi thil kɔn ŋuɔ̱t ɛn dämɛ kä Ethiopia min dee kɔn nɛy di jiäk. Ci kɔn dee human ti thuɔ̱k. But mi ti Christianity thin, bɛ kɔn luɔk kɛ bɛ kɔn ŋuɔ̱t tɔ bɛ kɔn kä apply. I know place kä, diɛ jɛ ba Amazon kä US. Ca kɛ cɔl endangered societies. Ci ka society mi cia, ci kɛn cieŋ la ciaŋ na cam kɛn na. Mi ci wi̱i̱ kudiɛn bi kɛn cam. Mɛ wal mi rɛy kɔn. Ci na wi̱i̱ kudiɛn ɛn tämɛ. Ca kɛ göl. There was a time mi ci kɛn na kɔn a cam kɛ both. And then ci kɛn continue kɛ thilɛ ciaŋ ŋuɔ̱n mi kukɛ guide. Ɛ jɛn la tuɔɔk, ɛ cäŋ ŋäc mi jiɛk, inɛ mɛ mi jiɛk la ɛ lätdi, mi thilɛ Christianity. Ɛ jɛn my point di ma thin kɛ jɛn ɛmɛ. Yeah, pa nɔm wä nhiam. Okay. I want to continue from there. Go̱rɛ bɛ duɔr bɛ add thin. La, tɛmɛ, ci duɔr ci mention, puc kɛ ci däman an kɔŋ kɛ reply back thin. Yes. Kuoth actually cɛ ŋut kɛ cɛ lat wee cɛ kɛ gua̱r cɛ ri nath mi cual a conscience, human conscience dee thin cɛ mɛ ji̱ Sabbath kul lat, that is true, Sabbath is very unique. But ŋäc ran ɛ belong pany. The issue ɛ tuɔɔk thin wanɛ mɛ wee kɛn ruac ni kɔn as human being. Ɛ gua̱a̱th ɛ bä kɛn thin. Mɛ bä kɛn kä Kuoth. Mɛ bä kɛn kä Kuoth. And then they are above anything. But mɛ bä kɛn kä raan, ciɛ tämɛ ci kɔrɔ dan form la society. Mɛ bä kɛn kä raan, ram mɔ ti luaŋ ko bä kä woc anytime. Kä mi a jɛ ram mɔ kukɛ create bä kiɛ kukɛ apply dee kɛ to̱l ciɛ wee. Cɛ raan ciɛ ipen wee bi lɛt ku bikɛ lat. So mɛ la different Christianity, ciɛ gospel mɛ kualɛ ŋiɛc wee Yecu cɛ ben, cɛ bɛ li̱w kɛ kui̱ dueeri na. This is very unique kä Christianity. Thilɛ jɛ in any other religion. So religion Christianity jiök ji̱ wee ji̱nɛ Kuoth kɔn nhɔŋ ni ji̱ kɛ nhiamɛ ji̱n gua̱n dueeri cɛ gatdɛ jak ku bɛ li̱w kui̱ dueeri ku bɛ tëk mi do̱raar bɛ nyuak kɛ ji̱ kɛɛl kɛ lia̱a̱ Yecu kɛnɛ jiɛc de li̱th. And then kɔn diaal kɔn kɛ hope. Let's say ndɛ kɔn diaal ɔl kɔn ɛ bi kɔn society dan bi kɔn ɛ jak kä gua̱a̱. Dɛ ciɛ was about here and now. Mi tëk kɛ liwɛ now today kä ruaadɛ. Thil ram mi dee rɔɔdɛ lɛ bother kɛ run, right? Dee cu ŋa̱c ɣöö mi dee yio̱w jek kɛ ɣöö cä raan ca näk, kä dee luaŋ dee jek kɛ ɣöö cä buɔ̱m ca mac kä radädiɛn. And then that would be good for me. Mi cä wä li̱w tomorrow, I don't care about nɛy ti bi bɛ lɔ ben kɔɔr ɛmɔ. But mi tëëkɛ Kuoth mi te thi̱n, mi te nhial, mi kuarɛ answer to that God. A ɣöö ŋa̱c jɛ ɣöö jɛn the higher authority. That mean ɣöö thil ram bä wä abuse kɛ ɣöö ŋa̱c jɛ ɣöö ciɛ ɣöö guic kɛ raan. But ɣöö tëë Kuoth mi guicä. Nɛmɛ is lacking in any other society. Ti kɔ̱kiɛn. Cäŋ ni religion ti kɔ̱kiɛn. Ciɛ religion mi kua initiate kɛ ɣöö nhɔk Kuoth naath. Bɛ kɛ ɣöö cɛ kuth kɔn mi wä guic culture Nuääri kɛnɛ kuth Africa. Kɛ kuth ti ku, they demand thing from people who, okay, bia dɛl näk, bia yaŋ näk, bia ŋun lɛl, bia te diaal ti bia kɛ thöp kɛ ɣöö bi Kuoth yɛ kulɛ nhɔk. Ci Christianity jɛ ben cɛ wä nhɔk, cɛn yɛ nhɔk kɛ ɣöö ɛ cia gɔy cia kɛ lat, nhɔkä yɛ kɛ ɣöö ɛn Kuoth mi gɔaa lɔcdɛ. Kä yɛn bä te yɛn kɛ hope kɛ ɣöö tëëkɛ duɔ̱ɔ̱r mi te ni jɛn thin after this life. So this is something. Kɛ thesis. Huh? Kɔn thesis Christianity kuɛ ji̱ demand ko bi wäl thop kiɛ bi thesis bi thop. It's not a demand. It's actually voluntarily. Thilɛ kä Bible wä tëë police ba jak dhɔr mi keni wal wal ku thop. So this is a generosity kä nɛy tin lat kɛ lat lo mi tëë cɛ tɛ min lät mission mi gɔaa tɛmɛ mi ca jek ɣöö bi ji̱ support cɛ mi dan ilɛ nɛy dee cual ji̱ Levite. Ɣöö ŋi̱eec kɛ na ŋi̱eec kɛ community ba kɛ jak ɣöö bikɛ focus rɛy lat ɛmɔ ba lat in ba fund ba kɛ moc kɛ yio̱w. Mi ciɛ jek ɣöö ciɛ bi thop bä, thilɛ police la jakä dhɔr rɛy Bible, kɛ ɣöö keni wal wal ku thop. It's not there. It's something that take place in the mind. So mi ciɛ go̱r yɔr i̱ wal wal ku piny, no problem rɛy Christianity kä. Mɛni kɛn kuth ɛ wal bä, thilɛ ram mi kɛɛp ji̱ kɛ buɔ̱m, it's up to you kɛ ba yi moc kɛ condition. No, either bi raan tekɛ riɛk kiɛ mi te riɛk bi mi go̱r bä thuɔ̱k, you bi nɛmɛ lat, bi nɛmɛ lat. I̱ jɛn. Lat kɛ kɛ, okay. Kuan ɛ pɛlɛ nɔmɔ a ci bia debate kɔ dundan discussion ɛn bɛ yik benefit oriented kä society dan. Ci kɛn tämɛ, wanɛ ko lat kɛnɛ Christianity. Ci ɛn, kä mɛn guiɛ jɛ guamɛ Christianity tëëkɛ buɔ̱ŋ ni ti gɔw. Ti ŋi̱i̱c na ko den a lɛt. Ci jɛn. Ci ɛn ɛlɔ̱ŋ basically mɛn jakä ko bä topic mi ci nɛ mɛ bä kam nhial bä ruac kɛ kui̱dɛ. Bi ko ci society dan cɛ guic cɛ nyuɛn. Ŋi̱i̱c ni te ŋi̱eec kɛ rɛy luak kɔ. La kɛnɛ dia guic ti diaal ba kɛ thuk kɛ pal. Ci ɣöö dɔ̱ŋ di yi pal ko bi kuan jek. Ci jɛn. Dɔ̱ŋ di yi pal ko bi gua̱n tɛɛru bi näk ji̱ bɛ jiɛn bi Kuoth ko̱ru tɛɛr. Ci jɛn. Ala ɣöö mɛn di thiec Kuoth kɛnɛ mɛn di lat ala ji̱n mɛn go̱o̱r your physical. Kɛnɛ mɛn cua lo̱w nɛn, go̱o̱r luäk buɔth. Tɛ thɔl lɛ di ciɛ kɛn society dan kɛn kɛ ŋa̱c ɛ tɛm. La ɣöö nɔmɔ cɛ guic tëëkɛ mi wä gua kä ta̱a̱n cua lo̱w kɛ ŋi̱i̱cni luak Kuɔth. Ɣöö la di̱n ɣöö ŋi̱eec kɛn buɔ̱ŋ te nyoth ɣöö nɛ dee raan nyuɛn ɣöö nɛ ce̱tkɛ ɣöö ca wee cieŋ kuäär Kuɔth ɛ duŋ ni di can. Ca wee cuarɛ diɛɛr kɛ mi bia cam. Guic Kuoth Nhial mi̱th di̱i̱t. Kä yɛn gɔw yɛn lɛ yɛn di̱i̱t. Kä human being kɛn Kuoth cak cikɛ di̱t. Ca cak ca moc kɛ ŋi̱eth mi ŋi̱ny ŋɔak mi dɛɛk mi jiɛk kɛn mi gɔaa. Cäŋ ni mi wa ba ben ŋa̱c kɛ ɣöö ca Adam kɛn Eve cikɛ dɔ̱ jiɛk cak. Ni mɔ another topic. Therefore, tɔ̱tɔ̱ la kɛn a dee jakä ɣöö bi ka lazy. Kɛn ɣöö ca wä nɛn corona ba tɛr Kuoth. Ji̱n tɔ̱tɔ̱ lɛ dee ci society dan ci kɛn kä da̱a̱k kɛn ti tɔ̱tɔ̱. Ci ɛn ma lat ɛlɔ̱ŋ. Kɛn na cɛn jiök ni na yɛn pal religion dun cua Christianity cua. But the way you teach your followers, go̱o̱r jɛ dee gɛr. Nyɔk than ku yɛn culture dan ku yɛn threat kɛ jɛ ko culture dan dämɛ cɛ bi survive under your teaching. Ko ŋi̱eec kɛ na ko mi cual cu gur jɔk mi dan ba wä jɔk i̱ cu mi jiɛk. Ti kɛ reason mi cual jɛ kɛ jɛ. Nɛy de tɔ cɛ beyond teaching, they are against identity. Ku kɛn identity, ku kɛn iras. Cu nan go gɛr kɛ ciöt mɛni ciöt iriani. Ti de tɔ kɛn dial. Go̱o̱rɛ jɛ. Ɛn dee kɛ rial kɛ. Ci ɛn my own analysis ɛn bɛ jɛ cɛ ŋa̱c. Ji̱ mi ci lar apart from wä ca wä ca Yecu ca näk kɛ kui̱ dueerä kɔn. Kɛn wä ca wä tëëkɛ wut mi cɔal Adam kɛnɛ Eve mi ci dueer ji̱ ka Eden. Kɛn i̱ jɛn jak, kɛn jak na kä cuc tɔ mɛni ci walɛ. Tɔ̱tɔ̱ thilɛ kɛ kɔn mi dan kɔn wär. Thilɛ gua̱ndɔɔŋdan mi ŋäc kɔn mi cɔal Adam kɛnɛ Eve. Kä thilɛ Jesus mi ŋäc kɔn ɛn nɛ ci li̱w kɛ kui̱ dueerä kɔn. Bɛ kɛ Bible kɛn. Ɛ jɛn la ji̱ di̱t in ca no̱o̱ŋ ɛ Bible. Cu tɛn wän de min chat in ŋuam ɔ yɔ, ɛ tulɛ lɔ. Okay. Okay. Ɛ jɛn nɔmɔ, ɛn guiɛ jɛ go̱o̱r di ŋi̱i̱ni dee kɛ rial kɛ luak Kuɔth. Ci mɛn dee ni nyɔk di nyɔk thiec yɛ. Kɛn prophet ni tin te, ɛn tɛm ci prophet ni tin ci ben. Te ruac kɛ yiëë. Ɛŋu la benefit diɛn ɔ? Ɛŋu canɛ jɛ kä kämɔ? Mɛn ci kɛn contribute kä society. Ci ni dɔ̱ŋ ba yi jiök ɛ kɔm mɛ. Raan min nyuur kä kɔm mɛ. Therefore, ŋu la benefit mɔ kä society. Ko duɔr bɛ yik ŋu la benefit. Ko dɛmɛ dee lɛ ŋäŋ profit murɛ yi duel wal guath liw na thin. Ŋu dee ni di liw dee kä wi̱c jiɛc. Tɛ pa̱nykiɛn wi̱c a bi puɔl. Ɛn ɣöö jiök raan kɛp kɔm ɛmɛ kɛn ɣöö jiök raan tëëkɛ ram mi tuɔth ji̱. Kɔn raan tuɔth ji̱ jɛn ku kɔn lo̱k go̱o̱k kɛ kɔn tëë wa go̱o̱k raan. Nɔm jiök raan tuɔth ji̱ ti nɛmɛ nɛ go̱o̱r bi nɛmɛ lɛl. Ɛ thädɛ kɛn ta̱a̱ yɛ walɛ tekɛ kɔra. Nyɔk ba ji̱ moc kɛ liɛɛt. Ku ba i̱ lɛl kɛ jɛ, ba i̱ jiök, ba i̱ yi̱r kɛ liɛɛt. Nɔmɔ dɛɛk dɛ kɛn pal i̱ pal kɔn ku dee wal ŋa̱t i̱ la wa i̱ kɛ cieŋ jiäkni. Ku la ŋu. Nyɔm yɛn a mat thi̱n yɔɔn dɔ̱diɛn kui̱ ko̱n ɛn cross. mɛn dan in kap kɛ Christian ni. Dee bɛ kɛn ɛ riɛk ni Nuääri tëë kɔn tëë la kap kɛ. Dee wi̱c riɛk ni tëë la lath kɛ ko ɛn wal mi pan Kuoth bi riɛk bi yath piny. Dee mi ci cross kɛ thok Nuääri daa cot dee kɔn cɔl riɛk. Ɛŋu la riɛk gɔw kɛ riɛk ɛ jiath Kuoth mi ŋa̱th kɛ. Anyway, ɛn cross dee mi wi̱i̱ dee kɛ definition dɔ̱ diɛn. Wänɛ kɛ Jewish tin kɔn kɛ Jesus la dam. Tiɛn ɛ puc particularly ɛŋu la benefit of mi canɛ jek. Cikɛ kɛn profit in the tɔl mi ku kɛn contribute kɛ society ɛŋu. Go̱rɔ bia car wun kueŋ piny te. Kɛn tɛn cualo tɛn kɔkiɛn tɛn ŋäc yɛn duɔr. Te rɛy society, bɛ society benefit. Society benefit kɛn ti tɔn. Yeah, thank you. Ŋuɔ Tuk Gatluak thandin kɛ somehow funny ko kɛ current issues ti ku kɔn a pɛk. Mi guic issue of current profit ti ci na luäk, dee guic issue mi dit. Ɛ something mɛn ruac kɛ jɛ very boldly, ni ti yɛr kɛn ni society. Ko bi kɔm bi la kam na kap kɔm ra lɔ tɛ thɔŋ mi. So ŋu bi ran jɛ kɔm. Ŋu ci tɛ ŋu ci jek thin. Yeah, there are people in the hospital ti kɛ juath la thɔk. Ŋu ca kɔ jiɛjɔ. Worst of all, naŋ kɛ yio̱w nɛn ti thil lɔ. Thin nɔmɔ. So tëëkɛ ciek kɛl mi nɛn ci ruac, ca yio̱k ca scam a profit kɛl. Ca yio̱k ca kɛ naŋ. Ɛ dee ran, ɛ dee profit pal kui̱dɛ, and then diɛ jɛ kɛn mi dee pal kui̱dɛ, kɛn pal kui̱dɛ kiɛ kɛn wä gɔaa. Cɛ ben live cɛ ruac wiɛyɛ wä ca yio̱k ca kɛ naŋ profit mɔ. Ti ti ŋuan ti kɛn thin tëëkɛ mi lɛn a jek la very funny tëë luak mi ca kɔn thin. Kɛ thiaŋ nɛ profit ti thi ruac, bi yio̱w bikɛ pɛn ji̱ jiɛmnikun. Niɛn waŋkun. So yeah, we were very serious. Cak waŋ kɔn niɛn go̱o̱r nɛ guti ŋut ti thin ɔ la thɔk. So yeah, cɛ pal, cɛ wä kua jiɛmnikun ciɛk. Kɔrɛ thilɛ rial mi ci ben rɛy jiɛp ɛn ram kɛl. Na thiec ŋa ci yio̱w jek ji̱ jiɛp rɛy. Thilɛ ran ɛn kɛl mi ca jek ci yio̱w jek ji̱ jiɛp. Thil puc cuɔrɛ nhiam. Kä topic ni kɔkiɛn kɛn lɛ puc thin nɔ. I would see there are real issues. Mi ji̱n wi̱i̱ Gambɛl kɛ thɔk, luek Kuɔth ti ŋuan. La wi̱i̱ jek 5 minute bi luak Kuɔth bi jek. Bi luak Kuɔth bi jek 5 minute dɔŋ bi luak Kuɔth bi jek. Kä luek Kuɔth tɔ bul wi̱i̱ ni cäŋ. To wi̱i̱ kɛ Monday, Tuesday, Wednesday pal na ni cäŋ. To mi rɛy ran tɛmɛ, cɛ kɔn jakä lazy, diɛ wä jɛ, da real concern mi lɛ rɔɔdɛ. Ci jɛn mi rɛy ran tɛmɛ kuk na scam da real concern mi lɛ rɔɔdɛ. Mi rɛy ran ni, pen na ɣöö den a rin gaŋ dee te ni kɛ issue ni ti ci ran kɛ nɛn la thok ti lɛ rɔɔdiɛn. Puɔ̱nydɛ kula ɣöö nɛ ala Christianity ca na ŋi̱i̱c kɛ kɛn ti kula rik tɔn tɛmɛ dhɔran. Ci ŋi̱i̱c Christianity nɔmɔ kɛ nɛy ti ci go̱o̱r bi na scam in the name of Christianity. That's what I want to be very clear mɛn nɛy tin guic. Ala Yecu in kual guɔ̱ɔ̱r cɔal kɛ jɛ ŋɛɛt jiɛn. Ala mi ca ben ɛn kä Nazareth ji̱ dhuaar in kɛn wee ci jɛn ŋɛɛt jiɛn dan garmɛ. Mi jɛn tuɔk ala te kä Nazareth. Wee cɛ tam di̱t ɛlɔ̱ŋ cɛ spend kä business compared to ministry. Tëëk run 33 in Yecu. Tam mi bi li̱w tëëk run 33. But then ci lɛn jɛn kɛ run da̱ŋ diɔ̱k kärɔɔdiɛn. Thok run diaal a tɔ naŋ kä business guan as a carpenter. Kä jɛn Yecu ruac kɔn kui̱dɛ ɛn tɛm. Thok lɛn mi di̱t ram mi ce̱tkɛ Yecu. Ɛn Bible puɔ̱ny ni ŋi̱i̱cɛ na mi kɔn nyɔk lɛn ŋuɔ̱n cɛ wä dec bäth ŋuɔ̱n kuɛn. Ci Yecu Kuoth cak jiök na a thil ram mi la can rɛydun. A thil ram mi la can. Jiök gaat Israel. Kɛ thuɔ̱k mi kɔn in kɔn gaat Israel thil ram mi la can. Kɛn diaal lɛt kɛ lɔŋ. So in fact mëë cikɛ loc mundiɛn kɛ 1948 bɛ piny kɛ ŋäc kɔn Israel, mun mi cia desolate ca dɛk since 70 AD. Kukɛ lɛ bɛ loc mun kɛ 1948. Ruɔ̱n cikɛ loc mun, cu kɛn mun mi kööt mi thil agriculture cu kɛn wä tok lat. Ɛn tämɛ ni kä Ethiopia mɛ na jiɛn kä Jimma University. Ɛn ni gɔr ka agriculture la ka naŋ kä Israel. Bi kɛn internship diɛn kɛn wä la thin. Ko kɛn ni tin ci la very advanced kä technology agriculture. So nɛy ti la ji̱ Bible kä how did that ŋäc kɛn lat alɔŋ. Kä wa the same religion i̱ cɛ kɔn min jakä lesi. These are the things tin go̱o̱rä dee kɔn car thin. Min ɛn kɔn kä wut cɔal Puɔl cɛ na jiök ɛn ɣöö mi ram mi lo̱k mi̱eth, mi ram mi lo̱k lat a ca mi̱th. La ram mi lo̱k lat a ca muɔc kuan. Puɔ̱ny Puɔl ɛ apostle kä jur, kä jur ti ce̱tkɛ la jur diaal te kɔn jɛ ram mi ci ben ŋi̱i̱c raar ni outside of Israel. But ɛ gar mi la jäl kɛ macindɛ kɛ ma Canada la ɣä ko̱cɛ kɛ biɛ ni bɛ yio̱w jek thi̱n cɛ na bi lɔ muɔc kɛ riɛk. I̱ go̱o̱rɛ ɣöö dee kuändɛ lɔ go̱o̱r kɛ nɛy tin cɛ wä ŋi̱eec. Can you see that ram mi ce̱tkɛ Puɔl, ram mi ce̱tkɛ Yecu, gaat Israel kɛ la̱t ɛlɔ̱ŋ. Kɛn jɛn part of Christianity. So Christianity religion mi nhɔk la̱t. Kä America mi ruac kɔn ɔn tämɛ, lɛ kɛn yio̱w ti 1.7 trillion dollar a year. Lɛ kɛn ka contribute kä American economy. Kɛn Christian. So how did that, dee Christianity daa mi no̱ŋ na thil la̱t. Diɛ wä jɛ cɛ ben a problem kä society kä kɔn nɛmɛ. Ca Christianity ca ben use ala something mi dee na scam, something mi bi kɔn rɛy kui̱dɛ. Ɛn jɛn ɛn a lar bɔ ɛn ran bɛ pa̱a̱t bɛ tɛk. Kä gɔ̱a̱r kɛ buk, go̱o̱rä yɛn iri bi cɛ bia jɛ liŋ. Cɛ gɔ̱a̱r kɛ buk mi bɛ raar kɔn thɛt kɛ yɛn pay ɛmɛ. Mi lan ɣöö do all kind of work that are available. Cɛ issue that relate to Christianity bä ca address. So nɛn jɛ Christianity ŋot ɛ open, luak ɛn ta̱a̱ thi̱n tämɛ kɛ thiaŋ ɛn a ŋi̱i̱c kɛ kui̱ la̱t wec canɛ lɛt luak Kuɔth. Liŋ kɛnɛ. So mɛni kɔn bä mi a tukɛ luak mi te tam la mi luak Kuɔth go̱o̱rɛ di na wiɛ tin guici la negative ba kɛ liŋ Christianity kɛ very open ba kɛ liŋ. Diɛw jɛ cit ŋuan is scammer at this time. Ti di lɔŋ kɛ ba jɛ no, ci jɛn ciaŋ Christianity kɛn mɛ. So mi wa kɛ ciaŋ kur bä, iwä dee ran dee tekɛ self defense. Kan ŋa̱c lo̱k Christianity jɛ in self defense. La iwä di jɛ nɛk normal i̱ jɛ tut kuak kan ŋa̱c ŋi̱i̱c Christianity jɛ. Kɛn ji̱ Israel, mi ruac kɔn tek kɛ ko̱r kɛn kɛ ji̱ Palestine, diɛw ca mal in kulɛ thany kɛ rɛy juɔk in pay wei. Ta̱a̱ kɛ frɛni ti ji̱ Israel ti la wä ko̱r bikɛ nɛy ben update kɛ ta̱a̱n wä ko̱r kɛ jɛ. Through Zoom ni nɛy ruac jiök kɛn ɛ ko̱r i̱ cu buɔth ɛmɛ kɛn ɛ ti wän ɛ ko̱r pany. Kä kɛ ji̱ ŋɛth kɛ ɣöö lät kɛn self defense kɛn kɛ jiök cua self defense cua kɛ lät. Again banɛ European tin ci kɔn ben nuŋ Christianity kɛnɛ Bible in thuɔk kɛnɛ ji̱ Bible kä dee kɔn mɛn dak mɛth. I would agree with European ti kɛn ka agenda diɛn ŋäc kɔn mëë bä kɛ mundan. And then lät kɛn colonization kɛ bi kɛn resource kɔn bi kɛn kɛ exploit. And then mi ci kɛn Christianity use as a tool. Dee lar dee kɔn wä ni jɛ dee European dee kɛ dɔth dɔth yɛn dee kɔn wä kɛ real Bible la dee wä di. Kɛ ci Bible kɛ lat kɛn wä di in relation to work, in relation to self defense and all this. Mi kɔ ben kä point about issues that relate to benefit, and I would agree with all of you, education is one of the benefit mi ci Christianity nuŋ kɔn, cɛ nɛn kä video kɛl to Gatluak, class tok kɛ Adventist seminar. Yeah. I don't know, kä Kuiar. The school kä Kuiar. Yeah, true. So I would see that Christianity cɛ kɔn nuŋ duel gɔr kä, whether it's through Adventist, whether it's through other Christian denomination. And then something wä kɔn dial agree kɛ jɛ nɔmɔ, ɛ benefit mi dit. And then wä kɔn wä kɛ wä ka̱n walɛ, ŋu ku ŋut la benefit ɔ. Education ku wä ben and ci kum yɛ ku nöŋ. Nɛnɛ jɛ ala conflict management, ɛ something ŋut doth kɛ Christianity walɛ. Ala min tuɔɔk in tämɛ kä society dan, ɣöö ŋuɛ̈ni tin nhɔk ko̱r. Ci kɛn gua̱ndi̱n ci kɛn liŋ alɔŋ in tämɛ ruac kɔn. Ala gua̱ndi̱n ti dee kula conflict management committee dee kɛn mal dee kɛn nööŋ, cɛ pak cak kɛ liŋ in tämɛ gɛy kɛ ci kɛ dɔth jɔk kɛn i̱ tëë wal, then kɛn kɛ gɔ̱a̱r and all this kind of thing. But nɛnɛ jɛ Christianity ŋot dee ku rol mi dit kuc fi ley, ko nɛy tin te thi̱n kɛ nɛy ti ci wä kä ciaŋ rɛk mi bi ŋuɛ̈ni kɛ liŋ. Ci pa interrupt la nɛy ti bi thɔn piny dee yɛn share ko bi cie man dan ko kiɛn jek. Ɛn mɛ ci dun a kɔrɔ kɔn daŋ diɔk, ɛ dun dan dial. Dee yɛn share. Ɛ kɔn continue. Sorry. Good. So nɛnɛ jɛ kɛn pastor ti ŋäc ciaŋ rɛk cikɛ gɔ̱a̱r kä ti kɛ luaak Kuɔth luäk kɛn kɔn ɛlɔ̱ŋ ɛn tämɛ kɛ rik tin tuɔɔk rɛy Nuäärɛ. Nɛn jɛ ni ci na wä kä Maiwut, kä ci na wä kä Nasir, kä diɛ ci na wä kä Köpɛ. Kɛn Christian cikɛ jal kɛn gua̱th ni tɔ ni ti ci gaak ca kɛn wä kɛl kä ci kör tɔ cikɛ thuɔk at least for time. Nɛn jɛ something mi ŋot practical ɛn tämɛ kä kɔn. Kɛn Christianity, ɛn Christianity luɔk kɔn kɛ all those conflict tin tuɔɔk rɛy Nuäärɛ. Kɛ mi wä kɔn pal ni ti la kɔn la ka thuk ci tam ci rɔ gɛr. Ala tam ti kɔn thin ɛn tämɛ kɛnɛ tam mi dee gua̱ndi̱t ni ri kɔn thuk ca something mi different. Ala tam mi dan gua̱ndi̱t ni kɛn ti tek experience kɛn ti gɛc kɛnɛ kɛ leny kɛn na kɛ ti ŋuan. But this time ɛn tämɛ ci Nuääri cikɛ ben wee ci kɔn gua̱ndi̱t ni ci kɔn leny kɛ ti ŋuan, ci kɔn leny kɛ gɔ̱r, ci kɔn leny kɛ ciaŋ rɛɛk mi kɛn nöŋ kɛn ciaŋ malɛ. Ca rɔ diɛn ca liŋ cɛ rɔ la̱t cɛ guäth cɛ kɛ ŋa̱c thin ti dɔ̱ŋ cɛn bi lɛ mention ɣöö ci kɛn a ɣɔn. But ca rɔ diɛn ca lɛ liŋ lɔ̱ŋ compared to Christianity, especially pastors. Dee larɛ, dee mat thin la one thing mi nɛn ɛ benefit. Iyɔ kä the central point kä Christianity. Cäŋ mi ci kɛn ti walɛ yɔ ala central point kä Christianity. Ɣöö bɛ ji̱ luäk kɛ guur cieŋ ni tɔ̱ gɔw, bɛ ji̱ luäk kɛ guur cieŋ ni tɔ̱ gɔw. Ɛ jɛn ɛ ŋɛth nɛ kɔn Christian ɛ ala Christianity ɛ something mi di mi ci Yecu cieŋ ŋɛth. La tin ŋäc ni wen gɔw kɛ bikɛ luɔ̱ŋ ka fly rɛy tëëkädu. Tin ŋäc ji̱ jiäk kɛn wen bikɛ luɔ̱ŋ ka fɛl rɛy tëëkädu. Kɛ wac ni diaal cikɛ pɛn cɛk, ŋɛth nɛ kɔn Christian ni wac ni diaal cikɛ pɛn cɛk. Ŋa̱ckɛ jɛ kuël jiäk, ŋa̱ckɛ jɛ dhum jiäk, ŋa̱ckɛ jɛ nɛŋ nath jiäk, ŋa̱ckɛ jɛ cueeri jiäk. But then cakɛ luɔ̱ŋ kɛ guuri kɛ ciaŋ raan a baŋ lɛ ŋu lat kɛ ti jiäk. Ŋäc kɔn kɛ ciaŋ Nuɛr mëëdan nɛy ti ko na jäl kɛ lɛw ɛn at that time. Thom mi ci nyal ci guɛc lɛɛr ba cir kulɛ yɔt kɛ loc. Kɔn a liŋ nɔmɔ ba cir kulɛ yɔt kɛ loc kɛ ɣöö di bec mɛ di kulɛ fɛl. But ci Christianity kun a lɛ ŋiɛc ca lɛ yɔn cirdu kɛ loc. Kɛ Kuoth a wä rɛydu ci bi lɛ tok ni ɣöö i̱ dee lɛ wä yɔn cirdu kɛ loc. Ɣɔn a jɛ nɔnɔ. And I would agree with you. Di waŋdu mi naŋ ji̱ kɛ duer di kamra. That's an analogy. Ci advantage, but you can't take it literally. Otherwise, dee kɔn diaal cuɛ di. Ɛn dee ka cuɛ. Ala ram mi ci Yecu ɛn kunɛ la pal wä lɔcdɛ kɛ thok lɛ cäŋ dɔla ka luɔ̱ŋ kɛ ɣöö bɛ kɛ luɔ̱ŋ kɛ lɛ rɛy tëëkädɛ. But then mi nɛn kɔn Christian lɛ ti jiäk bɔ, ci nɛ yɛ ga̱a̱c kɔn Christian kɛ ŋäc nɛ yɛ cikɛ nɛy diaal la Christian tɔ. Nɛy diaal cikɛ wä luaak Kuɔth, but cikɛ nɛy diaal cikɛ cop kɛ jɛn Christian ti ruac nɛ kɛ kui̱dɛ. So jɛn ti Christian ti lɛ ti jiäk ti kɛn thi̱n, ti lät kɛ scam, ti lät kɛ ti diaal tɔ ti kɛn thi̱n. So lɛ luäk da ɣöö nɛy diaal kɛ la Christian ti gɔw mi go̱o̱r kɛ bi ciaŋ bi gɔaa. That the jɛn central point kä Christianity nɔmɔ. Dee ŋot kam jɛ yɛ nyɔk. Tëëkɛ point ti ci ret in na tukɛ luaak. There's a lot of points. I hope you don't mind if I jump in, but you know, in Western society, it's been thin right now. I think the tuɔɔk right now. So we are dealing with a bigger problem. So society, I mean, cikɛ Christianity, cikɛ kɛn a yak, they throw it away. So Australia is a secular country. Mi thilɛ Kuoth thilɛ thi̱n. So even though ku kɛn principle of Bible, ku kɛn practice, cikɛ nɛy ti la Christian. That's it. So mi ci wä kɛn tämɛ guic yɛ, one of the main problem tuɔɔk tämɛ wuni kɛn bi ka mɛn. Yeah, mɛn nɛ panom kulɛ wä question in dɔ̱diɛn in di mat in di lo̱c yɔ. Yeah. O in duer dee kɔn a gaŋ kɛ pal kɛ rua kɛ go̱r a lat. In duer. Okay, let me just answer that quickly, huh? Ala ciɛt kɛ min ci kɔn nɛn ɣöö conscience tɛ thin ɣöö ci Kuoth cɛ kɔn kam car, huh? Pal, you know, I see a lot of Christian people, you know, Cɛytan i̱ jɛ dee muɔc muɔc kɛt kɛ diit, so even ɛ Cɛytan dɔny piny tonight and so many things. Cɛytan sometimes tëë rɛy nɛɛni tin a kɛ kɛt a diit kɛ na kɛɛl is there, dɔ̱ŋ kɛt a diit la wee Cɛytan i̱ jɛ dee muɔc muɔc himself kɛ na kɛɛl. The point ɣöö di, huh? Ca religion ca ka̱n la duŋ jakä, right? Cɛ na jakä ja wu bi raan ŋiɛth a bi a woc. And then you think, I'm just gonna do anything, kɛ ci Kuoth a lar, just thilɛ ŋiɛth without my brain. Like, take a problem in the tuɔɔk rɛy society kä dan, ti ciɛ riɛk Cɛytan, Cɛytan has nothing to do with it. Bɛl kɔn Cɛytan kɛ kui̱diɛn ɛ riɛk Cɛytan. Most of them kɛ riɛk kɔn, right? Cɛ tämɛ, mi ɛn yɔ̱ŋ kɔaŋ tämɛ, kua yio̱w, kua yio̱w, kua yio̱w gan kua wɛth tämɛ, kua maath kɔaŋ. Thilɛ puɔ̱ny kɛ bi ji̱ duel Kuɔth bi ben bikɛ bɛ pal for mi, I̱ kɛ ɣöö yɛn yɔ̱ŋ kɔaŋ, right? I just need to see someone mi bi a luäk kɛ ɣöö bä kɔaŋ ba pɛl, maybe dɔ̱ŋ dee Kuoth dee pal kɛ ɣöö bɛ moc kɛ yiëë bumä. But, you know, people will come, i̱ cɛy-tan ma tuɔk raar. Kɔaŋ guɛ jɛ tëë ni nhiamdɛ. I just need to stop drinking it. Exactly. That has nothing to do kɛ, so pal ɛ one thing, ɛ kɛl, but action tëë thi̱n is more important. Tëë ti cɛn dee wä kä Kuoth kɛ bä Kuoth thiec ɛ Kuoth gua̱a̱r i̱ wä no̱o̱ŋ kuɛn wi̱i̱ table ɛ. I know I have to wake up kɛ run waŋ bä lɛt. Exactly. So I think it's just laziness and you are jɛn nɔmɔ. Ciɛ pal tëë ti bi pal kui̱diɛn, but not everything i̱ ba lat kɛ pal. You can share them with God, but doesn't mean i̱ bi Kuoth bi nöŋ bread, bi nöŋ juray bi cam ɛ jɛn. And that doesn't work. Ciɛ jɛn tëk nɔmɔ. Ciɛ kam ŋiɛth, that's the greatest gift of all. Support your ŋa̱t di yɔ bi kulɛ wä jak, bi kulɛ wä rem. Bɛ dee ran, cɛ than a dee ran pal ko nɛnɛ. Guici jɛ wä ci bi dhɔm, bi Kuoth bɛ ji̱ moc kɛ lɔc mi dɔŋ, mi ci bi dhɔm kɛ jɛ. Ciɛ jɛn. Kiɛ bɛ ji̱ kɛ lɔc mi dɔŋ, mi ci bi kual kɛ jɛ. Kiɛ bɛ ji̱ lɛl di bɛ ji̱ drive jɛn, bɛ ji̱ ja̱a̱l jɛn. Ciɛ jɛn. Ti di tɔni, kɛn wä nɛnɛ kui̱c in cɛy-tan bi juɔc raar di. Wä nɛnɛ mɛ kɛn guiɛ jɛ kan da̱a̱k society dan wä nɛnɛ. Cɛy-tan go̱r nɔ bi pal, bi jɛ bɛ kulɛ jiɛn ɔ, kiɛ go̱r nɔ bi lɛt. Ci ko nɛnɛ, ci bu dhɔm dhɔraar, yo ci raan ci bu dhɔm kiɛ ci bu kual. To me, your responsibility. Lan mɔ mi ci Kuoth a kam ji̱, cɛ ji̱ kam mentality mi ci kɛ nɔmɔ ko ji̱n mi thili responsibility di ca ji̱ bi mɛk accountable kɛ jɛ. Kɔn tämɛn ti derɛw ti ci kɛn wä kɛ. Mi lar yɛ nɛnɛ, ito nɛnɛ yɛ Kuoth kuɛ bia drive on, kiɛ te tɔn kɛ dial bi Kuoth a luäk kɛ ci kɛ bi tuɔk. Which mean that mi Kuoth gaŋ kɛ mɔ de rɔ la lat Kuoth nɔmɔ. Thilɛ mi de Kuoth mɛk accountable kɛ jɛ. But Kuoth cɛ, okay, very clear. Cɛ jiök nɛmɛ jiɛk nɛmɛ gɔaa. It's up to you to pick it or not to pick it. Yes. Allow ɛn nɔmɔ ɛn tämɛ kuɛl diaal lɛt i̱ ci ɣöö nɛnɛ i̱ Kuoth i̱ jɛn bi lat ɛmɔ lat ɔ. Okay. Ci ɣöö te tha̱a̱ŋ mi ci raan wä kual ɛ te bi ɣöö nɛnɛ i̱ cɛy-tan kuɛ drive on. Kä, bi raan wä jɛ. No, I don't believe so. I don't believe i̱ cɛy-tan la i̱ jakä jak kuɛl. So, ala ta̱a̱ lɛt kɛ cɛy-tan ŋän ta̱a̱ lɛt kɛ Kuoth, eh? It's actually very similar. Cɛɛdɛ. So Kuoth kɛnɛ cɛy-tan, they actually influence you. Bikɛ ji̱ influence. Alo min lɛl kɛnɛ, a wä bikɛ ni encourage to do something. But cɛy-tan is more of a force. La jɛ push rather than ɔ bɛ ji̱ encourage. So tëë mi ŋa̱th kɛ rɛy Christianity kä yiëë Kuɔth. So ci a new kä ji̱. A yiëë Kuɔth kuɔ ji̱ empower ko bi tin go̱o̱ri di lat bikɛ lat kɛn ɣöö bi thiek kɛ Kuoth more than ɣöö bi thiek kɛ gua̱n jiäkni. But let's say ɛn tɛmɛ rɛy luaacdɛ cɛ cakɛ la ɣöö nhɔkɛ nyin nɛɛni kɔ̱kiɛn. Let's say one of the weaknesses kä wuni, kua lat kä wuni diaal. Ɛ ɣöö mi ca jiök rɛmɛ by choice, bi moc kɛ mɛn da̱ŋ well to go, the prettiest girl. Yes, most men, they would say, "Yes, I would like to have 10 girls." Mi ca jiök bi nhɔk ni ciɛ kɛɛl kɛ nhɔk ni mɛn da̱ŋ well, most men would say, "Go̱o̱rɛ mɛn da̱ŋ well." That's the natural weakness mi te rɛy wuni, right? Mi lat Christianity jɛ wanɛ mɛ bi wee no. Ca cak wut kɛnɛ ciɛ kɛɛl, bi kɛn da̱ŋ rɛw puɔ̱ny kɛɛl. That's what Christianity say. But ɛn tɛmɛ, when you need that strength, cɛ te, let's say, kɛ kui̱ pal, te thiec Kuoth kɛ we believe ɣöö Kuoth a pal kɛ, ciɛ just a force mi te ni jɛn baŋ, a real personal God mi dee yɛn tekɛ maar kamdun yɛn da̱ŋ rɛw. So mi ciɛ thiec ɣöö gua̱a̱r dinä, mi ciɛ cak, ɛn go̱o̱r luaŋ kɛ ɣöö bi lɔcdä mɛ nyuɛn ɛmɛ, mɛn dee force kɛ ɣöö ben ɛmɛ ba lat. Ɛ ji̱ lɔcdu ciɛ Kuoth force ɛmɔ bi duɔ̱ɔ̱r ɛ lat, whether ɛ cueer wala ɛ ŋu. Dɔ̱ŋ te cɛy-tan te thi̱n kɛ ji̱ influence as well. But thiec ni Kuoth ɣöö mɛn rɔ ɛ, ɣöö cɛn lät ni tɔ̱ cɛn kɛ bi lat. But human will is there. Mi ci Kuoth jiök no, ci Kuoth bi stop. You can go and do it. But ɛn ɣöö te consequence kiɛn te kɛn thi̱n, they gonna happen. Ci Kuoth bi stop. Kä ciɛ gua̱n jiäkni bä bi ji̱ force bä. Ultimately decision tëë te dee du kä ruaadu in the end. Okay. Okay. Ya, cɛ gɔaa. Ci kɔn wä ɛlɔ̱ŋ, ci ɛn cɛ yɛ moc kɛ time mi gɔaa ko bia cɛrkun bia kɛ kueŋ piny. Ya. Ko ɛn mi nhiam ɛn go̱r ba ŋa̱c ɛn raan mɛn yɛn. Ɣöö bi raan bi tekɛ religion, you're right. Ɛ cuɔ̱ndu. Pal ni jiath, pal ni ŋu, mɛ ŋäth mɔ ɛn ɣöö nɛnɛ gɔaa kɛ tëkdu, ɛ right du. Ci ɛn as individual thilɛ right mi dee raan stop kɛ jɛ kiɛ dee raan blame kɛ jɛ cu Kuoth cu jɛ pal. Ci ɛn dee jɛ la mɛ la guɛc kɛ ŋi̱i̱c kun ti ŋuan. Ko ci ɛn tëëkɛ ŋi̱i̱c mi cä nɛn kɛ dämandan wä päl lual wä päl nhɔk ŋi̱i̱cdɛ. Thank God, like kɛ family teaching. Ta̱a̱ ŋi̱i̱c family kɛ jɛ nhɔk a jɛ lɔŋ. But ta̱a̱n kuɛ Ŋundɛŋ challenge kɛ jɛ kä tëëkɛ ni ti followers in ti guurɛ. So dee raan lar Ŋundɛŋ ɛ yɔ̱ŋ mi ca päl Ji̱käny, cɛ bɛ rɛy lɔkä guam mɛ thil duɔ̱m di yɛn follow kɛ jɛ. Cɛ jɛn thiaŋ nɔ di yɛn follow nɛ. Kä guam mɛ jɛn gurä Jesus mi ca näk ɛ ci manɛ ni ji̱ Jews ca lo̱k mɛni ci walɛ ci kɛn gur ci kɛn baŋ. Ɛn Jesus riwdiɛn ŋuan kɛn Jews. Ɛŋu la dɛɛk dämɔ kɛn ɛ Jesus go̱rä därɔ question kärɔadɛ jɛn ji̱ Ŋun ŋa̱t Ŋundɛŋ cɛ Gaa Jiök kɛnɛ Lɔw kiɛ Ji̱käny kɛ Lɔw cɛ kɛ kuɔth kɛ wi̱c lɛɛk Kuoth mi tëëd kuth naac mi näk naac ci ni ti ŋuan li̱w. Kä Kuoth Nhial cɛ na näk, ala wä cɛ na näk ni kɛ nyɔc ni ti ŋuan cɛ kɛ mol cɛ kɛ näk. Ala wä ji̱n whenever mi you judge other religion cɛ jɛn you need to be fair enough. Cɛ kɛ näk mɛ gaat cɛ order kä ji̱ Kanan ca kɛ näk ji̱ Israel. Cɛ key gan Israel key gan ji̱ Egypt kɛ ko ci gak kɛ pɛrɛ lo̱k nɛ nɛ jiɛn ji̱ Egypt. Kä jɛn ku lɔc Paro jɔk bä buɔ̱m bä cɛ jɛn cɛ key gan kä ji̱ Egypt cɛ kɛ näk. Ala wä therefore ji̱n wi̱ni bɛ mi ku religion rar din challenge, you must to see yourself first. Religion bi guic wei di. Ci ɛn la my concern, my big concern kä religion kä ŋi̱i̱cni ci mɛn cia lar. Ala puc ŋi̱i̱c ta ruak Kuoth ca bi no̱o̱ŋ guic ji̱ Rom. Ci kɛn ti nyuŋuan kɛn mathin mɛni ji̱ Jewish mɛni tämɛ ci kɛn Bible ci kɛn accept kɛn ca yar. Ci jɛn Bible ɛ dan mɛn ca gɔr kä Torah, Moses mi dan. Ci jɛn ca wä ti kɔŋ ca kɔ mathin ci nɛ bi recognize mɛni tämɛ. Ci influence ni cikɛ bin ti thin cikɛ bin contribute. Ci kɛn ni politician ti bäk mi dan kä Europe kɛ gor kɛn bi wi̱ny muɔ̱n colonize cikɛ dunia curɛ ko ci kɛn Bible ci kɛn no̱o̱ŋ la dem ba bin kar wi̱ny nath. Ko bi kɛn discipline ci bi kuɛny ci kɛ mɛ la yaŋ go̱i ko ci bi kuɛny. Tɔtɔ kɛn diaal ti kɛn thin. Okay, ci Christianity ben. Mɛn la ŋa̱t jɛn ɛ mɛn di̱i̱t in bi kɔn diɛl thin. Christianity cɛ ben nɛ kɔn ŋuan ka luak Kuoth ɛ tɛn. Ci kɔn bi lar jɛ palɛ Christianity kɛ palɛ religion nɛ mɔ is against human right too. But ɣöö ŋi̱i̱cni kɔn rial nɛ kä kä. Ŋi̱i̱cni na canɛ tekɛ time kɔ banɛ gat na ŋi̱i̱c kɔ yɛn banɛ lɛt. There is a time bi kɔn lɛt kɛ jɛ. Cɛytan ci kɔn bi gaŋ kɛ pal kɛ ruaadɛ. Cɛytan banɛ gaŋ kɛ lat. Kɔ mi wi̱i̱ pur kɛ bɛl ci gat bu guic gua̱a̱r dɔ̱diɛn bɛ mi̱th kɛ kuɛn cɛŋ. Cɛ jɛn. Duel gɔrɔ gat du bi luäŋ kɔ bi pɛy. Ti nyi ŋuan diaal tin go̱o̱ri bikɛ thuk bikɛ lat. Ciɛ jɛ mi wi̱i̱ gat wi̱i̱ control bä bi jiök ci wä kä ŋa̱r ti jiɛk ti nyiŋ ti cikɛ ta̱yɛ yiëë nar wec mëë dan dee wec kɔ cäŋ gat wä gui̱th rɔ dɔŋ lo̱k jɛ. Ɛ wä ci lɔcdɛ bi di̱t kɛ run cä bi go̱o̱r duun ram dɔŋ bä go̱o̱r duun bä rɔŋ kɛ duun kä ruaadɛ. Ɛ wä dee banɛ gɛr kɛ lat bi gat ŋi̱i̱c bä ko ci bu go̱r kɛ nyi raar rɔ̱diɛn kiɛ ci raar rɔ̱diɛn ko jɛn tɛ kɔn mëë dan kɛ nuɔr gat. Jiök yɛ kɛ tëët ba muc green light wä wär bi kuɛn ɛ wal. Mi ci mi kani kam kuɛn ci muɔr ci wä ci nyaar rɔ̱diɛn ci wä go̱r. Cɛ jɛn. Ŋi̱i̱cni ti tɔ̱ go̱r banɛ rialikä ji̱ Israel tekɛ ŋi̱i̱c mi gɔaa. I used lan ŋi̱i̱cni kiɛn ɛn ka go̱r. Ŋi̱i̱cni kiɛn kɛ very clear. Tekɛ time kɛ kui̱ ko̱r mi ci raan bɛ näk ji̱ ti kɛ right ku program. Ci duel. Duel gɔ̱r kiɛn kɛn diaal, duel kuth kiɛn diaal ti kɛ duel gɔ̱r. Cin tämɛ min go̱r dee kɔn ŋi̱i̱c kɛ ji̱ kɛ bɛl diaal. O ɛn luak Kuɔth bɛ yik mi ci duel gɔ̱r Kuɔth cɛ thuɔk ɛ ta̱th ba duel gɔ̱r yik tɛth gɛk. Ko kɔl a kɔn ti energy wen bɛ mi tɛth kɔn luak Kuɔth mi ta̱th luak Kuɔth thuɔk cɛ thuɔk banɛ jɔk dan wɛl ɛn wä dee kɔn duel gɔ̱r lɛ nyɔk contribute dee lɛ nyɔk ta̱th. Kɛ no̱o̱n ɛnɛ dee kɔn lɛ nyɔk jiɛn dee kɔn ŋu lɛl dee duel Kuɔth dee go̱r kak mi da puɔrkɛ. Mɛn duel gɔ̱r mi dee tini kɛ boarding school dee gat rɛ̈ni dee kɛ no̱o̱ŋ dee kɛ bi ŋi̱eec kɛ ruac Kuɔth dee kɛ discipline. Kä dee kɛ ŋi̱eec kɛ lat. Tɔ̱ kɛn diaal dee na guir society la guir mi. Dämi ci kɛ min ti kɔn kɛ Christian ŋa̱t Nuer Christian Youth for Peace and Development. Cɛ jɛn. Si mɛ ku kɛn establishment in tämɛ tekɛ kɛ finance tekɛ kɛ resource kɛn gaat kɔn in ci guar kɛn tekɛ capacity. But cäŋ a bath kɛn mɛ dee ka kɛn from Gambel mɛ dee kɛ naŋ a matar kɛ mission kɛn kɛn a kɔk. Ben da duec ni yo bi na jal bi na yoc na luny jɔk ci na thok ci na dek piny ba nyɔŋ yok duec run bi na jik kɛ. Ba dun na go̱o̱rɛ jɛ cäŋ pal Kuoth bɛ yik economic oriented. Kɛ luɔk kun tämɛ cä kɛ nɛn guamɛ kɛ liŋ li̱n. Luak Kuoth tekɛ income dɛ mi kuɛ generate kä ruadɛ independent. Pastor luak Kuoth tekɛ ladɛ raar outside. And then luak Kuoth ni ciaŋ ci ɣöö tekɛ church board meeting tekɛ ŋuni tekɛ ni ri ca latin specific people run it. Bi ni ri kɔkiɛn bikɛ wä lɛt raar. Ɛn tɛm mɛn tuɔɔk rɛy wecdan kä Gambel o mɛn tin ca cɔwkiɛn näk ki cɔwkiɛn li̱w tin mɛn jɔɔn ko ciek mɛn they are not weak. physically kɛ rɔ̱diɛn. Spiritually both they are not strong. Mi ci yic mi ca yuk ci luɔk Kuɔth ma tëëk ti lɛl thin la lɛl kɛ diaal a pɛlɛ bɛ luɔk Kuɔth dɔŋ bɛ rik dɛ mi tekɛ jɛ bi wuk tu. Ɛn ɔ den ŋi̱i̱ni kɛ run business like this. Bi pal Kuoth thiec yɔ bi moc kɛ wisdom bi thuŋ riku. Kä bɛ tekɛ time bi lɛt kɛ ji̱ ji̱n bä bi gat bi guir gua bi ŋi̱i̱c kɛ ji̱n mi cäŋ nɛk buɔth i̱ tëëkɛ gua̱a̱th buɔth thuɔ̱k kɛ ji̱ buɔth bi thuk kɛ la̱t. Ala wä kɔn ŋi̱eec nɛ nɛ kɔn banɛ duer banɛ gaŋ kɛ la̱t. Duer ca bä gaŋ pal rɔ kɛ kɛ diin ci mi la wai ceitan wur wur wur. Ceitan cɛ dee mur wä baŋ. Ceitan mɛn tämɛ ciɛn run mi canɛ jɛ tekɛ time nyɔ banɛ discuss ceitan mi tete. Go̱rɛ jɛ banɛ la rɔny nɛn kɔn ko, it seem like nɛ kɔn tämɛ they are dealing fight kɛ ceitan mi kɛn kɛn ŋa̱c gua wä mi tete. Form de mi tete. Kɛ duk tin kiɛn jɛ kɛ nak kɛ tɔ. Tɔtɔ kɛn in guecɛ de banɛ la rɔy thin kɛ cäŋ dɔ̱diɛn. Ya mi tëëkɛ mi dɔŋ mi dee ran mat, dee yɛn wee wä ya dee kam baŋ cɛ mi ci duɔth nɛn kɛ ŋa̱t, ci duɔth nɛn kɛ thaak ŋa̱t mi nin tɔt kiɛ thaak, I mean. Banɛ yɛ gɛk shortly. I'll just say something quickly and then däman an a kɔŋ bä wä. Ŋa̱c kɔn topic in te ci raise, I really like them. Like kɛ te gɔw along along. So kɛ thiec ni te thiec bä cäŋ ni ɛ tin kuɛn kä Bible tin guic i̱ ci ɛ gua̱c kɛ rɔɔdiɛn. Riwdiɛn ŋuan ca kuɛn ni ti ŋuan. I'm a person mi la nhɔk ɣöö bä duɔ̱ɔ̱r ba understand ɛn ciɛn bä accept ni duɔ̱ɔ̱r i̱ kuɛ ca gɔ̱r baŋ. Yes, nɛ kɔn ti ŋuan ca ruac Kuɔth ca misunderstand. Tɛ gat i̱ ci duɔ̱ɔ̱r kulɛ play kä Facebook, nɛ dee kɛt kɛ dee ciɛn da ja̱a̱r ro̱o̱ nhial, ciɛn da ja̱a̱r ro̱o̱ nhial. Jɛ kulɛ, what about wi̱c muɔ̱ɔ̱n? The point, focus Christianity is not just about tëk mi do̱raar kä ruaadɛ. It's actually about this life. Exactly. This life mi wee kɛn ci bi ŋa̱c bi cieŋ di tëk do̱raar kiɛ bi jek. Okay. So it's about here, if you don't know what to do now, ciɛ tɛ mi nɛn a duel gua̱n thiek kɛ dee waŋ kɛ ciɛn buɔl luäk. Ɛ bɛ la ni ɣöö tëë ci ɛ a waŋ ni jɛn ɛ tëë cieŋ ro̱o̱ nhial bi ben. It's like, no, that's the point. Ci ɣöö i̱ just cieŋ ro̱o̱ nhial kärɔa. Ɛ cäŋ ci Kuoth ci ɛ pal duel Kuɔth ci ɛ kɛ diet ci ŋu lɛl. Ŋuɔ̱t ɛ bi kaat wä pur. Bi ji̱ thiek ɛ du bi kɛ luäk bi society bi change. That mentality is wrong. Kä guɛy jɛ ci Christianity. Guɛy jɛ ɣöö is a lazy mentality mi ci kɔn defend kɛ nɛy kɔ̱kiɛn. Kɛn ɛmɛ thɛr ni Africa kɛɛliw. Ci kɔn rɔ jiäk alo kɛ kɔn victim ni ti luakä kɔn ni kɔn nɛy kɔ̱kiɛn, especially refugee camp is one of the big problem mi ci kɔn yar. Guic kɔn wä ba luäŋ ni kɔn nɛy kɔ̱kiɛn. Ci kɔn ŋiɛth an ci kɔn cu guic alo cɛ lät cɛ ŋiɛth ji̱ Europe mi thil i̱ guɔ̱p i̱ bo̱r. That mean you can't think. Ciɛ tɛmɛ la nɛy ti ŋuan la kɛn a ga̱a̱c cäŋ ni a gua̱a̱r la dä thi̱n. Oh, lät i̱ duel wal a di̱i̱t ɛmɛ kɛ ji̱ ram i̱ car. It's like, so what the problem? Ram i̱ car kä la duel wal, so what's the problem? Ŋiɛth wä kɛn ŋiɛth ɛ jɛn the same thing. So this is the issue. We need to be self-sufficient people ti luäŋ rɔɔdiɛn kärɔ̱. Banɛ religion, banɛ jakä practice. Practice religion is more important actually than just palä kärɔadɛ. Dee kɔn palä pɛlɛ dee mi ci kɔn practice dee ci kɔn a ka̱n dee society dan gɛr kɛ liw. Just like it did kä society ni kɛ wa ini wanɛ mɛ. Even though they don't have the ritual, yɛ pal duel Kuɔth kɛ ŋun diaal ti, but cikɛ practical thing ci kɛn kɛ ka̱n. So to me, advice kɛn nɛy diaal in dɔ̱ŋ gui̱i̱r raan Bible ti riɛk. European religion, put it away. Think about the Bible religion. Kuɛn Bible, tɛkɛ kuɛn cɛ Bible cɛ book biology kä. Read it just like that. Bi mɛn guic bɛ really. Book ɛmɛ speak to a person. Ciɛ, you don't need somebody else to help you kɛ i̱ bi ɛ liŋ wala ŋu. It's very, very different. Ciɛ kɛn prophet ni kɔn cikɛ dee jek luak, luak te pal ni thin thɛr am jiök na ti bɛk mi te thal luak mi cɛ nɛn. No, nobody does that. I think that's a bit crazy. So ɛ jɛn dee lar ni mɔ. Ɛni däman na ni kɔŋ a bä bi kɔn ɛ cu guɔk soon. Ya, ci kɔn mal pɛth ɛlɔŋ kä cä thɛr mi di̱t ni bä la lar. La pi̱c tëk nɛy ti kɛn ka cɔl horrible Christian. Very horrible. Ala kɛ nɛy ti ci te kɛn kuak lip kɛn rol nhial. So the question ŋu ci kɛn wä ɛn tämɛ? Ŋu liɛp kɛ yɔ? Dee ran ku tɛth piny. Exactly. Mi tɛth tɛth ɛlɔŋ ŋa bä ran rɔ dee wä. Yeah. So there's no need to postpone. So I think wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ ca kɔn cak thin for the reason. Wi̱c ca kɔn, kɛ kɔn ji̱kɛ. So dee kɔn lɛt kɛ ŋuani dial tin dee kɔn lo̱k economical, political, and then socially. And then kɛn Kuoth lar bɛy cak i̱ bia lim rol nhial. So dee ran kuma la naŋ mi go̱o̱r dee ran dee wä cieŋ rol nhial kärɔadɛ. So I think kɛn misconception dial tin go̱o̱r bi na lɛ thin kɛ a role of everyone kɛ anything mi ku society ku yar bi ɛn ran bi lɛ thin. In that case, ti lar cak discussion mi gɔaa. Kä kɛn tin ci forward, I think, banɛ kɔn diaal lɛt dɔɔdiɛn, ca cɔl James kiɛ Peter cɔl ɛ kɔn. Ana kɔn cak ciö duel kɔ puany ca kulɛ pɛl. Like, ciɛ jɛn gɛɛr raan. Jɛn banɛ ti ŋuan banɛ kɛ wen tämɛ mi dan ca ciöt ji̱ Europe ca kɛ no̱o̱ŋ la kɛ ciöt yiëë kä ciɛ jɛn. Canɛ kɛ ben ŋa̱c i̱ tëëk mɛ tëëk. I̱ di̱t ti ŋotdɛ la banɛ ti nyi ŋuan banɛ kɛ i̱ tɛ cia nyɔŋ i̱ ni Bible. La ŋi̱i̱c in ca no̱o̱ŋ ji̱ Europe tëëk kɛ diw ran kuɛn Bible. The same in mi dan tëëk mi kuala lar mi dan a gɔn la wi̱c mi kɛn dɛ duɔr ŋa̱c waŋ mi cin bi dɛ cɛ dɛ ma luɔt. Thɛl mi luɔt dɛ. O tëëkɛ ŋa̱t mi la nuŋ kɛ mi dan. La tëëkɛ thur mi la thur ci tɛn ca thur la ram mi car mi ca kulɛ duany piny ram mi bol. Ca jɔk dɔ kulɛ kap thɛm mi dan ni kɛ sɛ. Na mɔ point de ŋa̱t mi jiɛ kä tëë duel bilaŋ ni ji̱ ŋap kɛnɛ tëë nyikiɛn. Kɛn i̱ jɛn thuɔk de. But finally in term they start ŋäc kɛnɛ mɛni than a the time Jesus picture nan ci jɛn Jesus. Mɛni ne video ni tɔn kɔn bɛ ja Jesus kuan thin. And I remember mi dan ci ni film Jesus gua pɔri ni kɔn bi kɔn ma dɔn Gambel. La wä mɛ kual puɔt ma dɔn ni kɛ la rɔ bi ram ni bi dɔr wä de ram ni jiɛk rɔ ram thin ke man wala ŋu. Jɔ kan kɔn ni na jiɛk. La wä kɔn ni de bi mi ra de kui̱ ni jɛn Jesus puc mi puɔt. Cɛ jɛn. Therefore, we never miss get deep. La ku ti dial ku kuɛn ni buɔŋ ni cɛ jɛn. Bi ŋa̱c wä ku wee. Ti dial goro nɛ bro nɛ kä duɔr. Jɛn gua kɔn gor gor society dan bä gua. Puc Christianity ca den mi tɛ 100% tɛ mi. Tëëkɛ ti nyi ŋuan ti luɔk. But tëëkɛ individuals and human behavior ni ciaŋ a ti nyi ŋuan yɛr. In term of ŋi̱i̱ni cikɛ na yar bä thaŋ guɔn. Ta̱a̱n ca no̱o̱ŋ kɛ jɛ ca ben murak rip ti kɔ̱kiɛn ci bath kɛ na. Duɔ̱p i̱ cua lɔ den a wä guak kɛ jɛ ti kɛn tin ti ti tɔt. Kɛn raan tëëkɛ right kɛ community ni guɔ̱ɔ̱r. No mi religion mi society, ŋi̱i̱c mi society ya. Cɛ gua lɔŋ. Cɛ time dan cɛ jak cɛ banɛ rɔ nyɔk mɔ kɛ time gua. Mi tëëkɛ ram mi dɔŋ mi go̱r bä kɔn join. Ci da jɛn cäŋ mi ci kɔn naŋ kä on Saturday kɛn ɛ guam mɛ. Dɔŋ raa la yɛn ɛ wä pal bia wä lo̱k kun yɛn bɔ ci lan sometime mi ci te time nan wä liɛŋ bɔ. Dee kua wä mi kɔn time gua banɛ nyɔ communicate time dee kɔn Saturday gua kɔn dial banɛ cu discuss lɔr. Ram mi car ram mi gur mɛ yɛn bɔ bi yɛn ben kä topic nu kun bi yɛn dee yɛn no. Ya bi kɔn right. Ani cɛ gɔaa. Kɛ mi tim dee ran mat thin bɔ. So kɛ general mi tim dɔrɔn ran la ci man dan ko ti kɛ bio su tu ŋuan ti bɔ mɔ. Mi dɔŋ tim dee ran mat thin kɛ jɛ mi ci kɛ riet cum kɛ kɛn kɔn ni gɛk bɔ. Dee ran mat thin bɔ. So yɛn iti guic tɔ. Rial rɔdun kä on set di book mi cɔal Do All Kind of Work Available di graph, di kan bɛ ben kɔn set, cɛ ruac about practical issues tin lɛ rɔdun kä society kä cɛ narrate kä story. Mulun issue ni ci nɛ discuss ci ŋɔk kɛ la thin bɔthin. But along cɛ diɛl kɛ lat wä lɛt. So I see that mi kɔn go̱o̱r bi kɔn kuany nath ɛn gua̱th ti kɔn thin go̱o̱r banɛ lɛt. And then it has to be very hard work, yeah. So nɔmɔ go̱o̱r dee kɔn dial bok mɔ dee kɔn jek ko dee kɔn lat dee kɔn lɛt. I think one of the reason bä mi kui̱ kɔ society yar thil lat. I remember there was a time, I think, run a rotation ci kuän ci thil. Nuŋ kɛ ku Oromia region ca duɔp ca gak ci Oromia ci gak ci Gambel ci lɔ. And then I realized pandan gwal ni ngoro mo region, which is really very bad. Ɛn bɔ nyandal ni ci ni jɛ ka di ngwa mi la o ti mi rew. Ko we dun a very potential ka agriculture ke ci alat. I think ti kɔn kɛ potential in different ways. So goro ban let ci practical issues tin de kɔn pin lat cɛ kɛ lat ni rɛ bɔ mo concept bɔ mo barar. Kɔp di jɛ ram mi tɛ rol na nan bi jɛ ka ma. Thank you. Very fruitful discussion to the log. And Kua kui̱ mi ku yɛn jɔɔl liŋ gɔaa ca interrupt kɛ call nin, but I don't know mi liŋ yɛn jɔɔl ɛ gɔaa. Ya liŋ kɛ, liŋ kɛ. So tɛ la ni, thank you very much. Yeah, this is just a beginning. So tɛ ti ŋuan along ti ci raise ti ŋuan along kɛ, I think there need to be a forum mi cɛ jɛ ɛn ɛmɛ ko. Than a dee ran Christian ti lo̱k baŋ. Than a dee ran Christian dee ran nhɔk baŋ bä both way ti thin. But our society need to have a healthy concept. Kɛ kui̱ ŋäthä, Christianity has become a very intricate part. Dee lat wä 90% of Nuer people kɛ Christian today. So it has become a big part of our identity. Why, I think it would take a good dictator to do it. Yeah, cɛ kä dee riw Nuer ŋuan näk, I think that would not happen. Kɛ free society, well, you have a society that allow people to think freely, to believe freely. A jɛ la society. So kun a the challenge ni believe ni kiɛ ni ɛn ca go̱o̱r along ti gat Ŋundɛŋ ni bi nɛ ruac one day bä ko bikɛ nɛ la lat Ŋundɛŋ bi nɛ kulɛ jiɔ why ŋu Jesus is better than Ŋundɛŋ ɔ. So ɛn ɛmɔ bä ɛmɛ gɔaa ko is about comparison. Nɔŋ tekɛ kɛ point di gɔaa bi kɔn ji̱ Ŋundɛŋ ni walɛ bä ti bi kɔn kɛn kɔn luɔc kɛ Ŋundɛŋ. Who knows? So the dial tɔ is all about open discussion. I think that ti gɔw ti la lat kɛ rɛy free society kä. And Johnny, thank you again. Yeah. Cɛ gɔaa ci lɔcdä tɛth kɛ time mi cɛ rial kä mɛ, ko cia lɛt kun päl ci yɛn a go̱r ɔ bi kɔn jek kɛn bɔ. Cɛ lɛt kɛ päl kä mɛn di̱t lɛt kɔn jɛn cɛ la nɔ wän. Nɔ kɔn dial kɛ kɔn gat society kɛn mɛ, kɔn ti ben ni society dan cuan kulɛ religion ni cu kulɛ ben. Society dan is very important. La wä mi dee society dan yar, dee kɔn lar jiɛk. Kä mi dee society dan benefit, dee kɔn lar gua. Therefore, jɛn ku kɔn lɛ nyuur ŋuam kɛ jɛ mɔ. Ɛ nyɔk yɛn i̱ diaal liɛŋ ni ti piny guam mɛ di lar ci lɔcdä tɛth ɛlɔ̱ŋ ko cia lɛt kun päl cia go̱r bia mi lat ni yɛ bia liŋ. Ɛn raan bä kɛ yɛ mi raan kɛ thiec, bi raan inbox kiɛ bi raan gɔr kɛ comment guam mɔ. Tëëkɛ dämaar bä mi ram kɛl ni mi ciɛ thiec ko ɛn go̱rɛ contact dɛ cɛ nɛ jek. Diɛw jɛ tëëkɛ ŋa̱t dɛ. Kä luak Kuoth ji̱ Jews mi ram wi̱cda moc kɛ min cikɛ thak in dan cual. I think ɛ cɛm Kuɔth, yeah, cɛm Kuɔth rɛth, I think. Cɛm Kuɔth, cɛm Kuɔth. Yeah. Tag a number, I can send it to you. Okay, okay. Bi jɛ, yeah. Ɛn raan go̱rɛ jɛ kɔn diaal banɛ positive. Raan mɛn a cakɛ bɛ kueŋ. Bi gat i̱ tian bikɛ liɛŋ kɔn. Bi dɔ bikɛ liɛŋ kɔn. Mi ram mi diro mi ben bä kɔn kɔn ban guay. Jɛ la benefit of media. Ko banɛ ro, banɛ ro, banɛ ro guay. Banɛ ro dan ŋi̱i̱c kɛ dup tuŋ ban society dan ban. Lar ci lɔcdä tɛth ɛlɔ̱ŋ, kɛ time mi ci kɔn. Ay jɛ jɛ.